Samoa ea. Pe a ngalo oe ea whaapewhia. Ia. Fua tau warunga nā upu i le nei aso. Ina ua totongo ma te ea e pe i manatu. Le atunu upele. Ma ola ma whana na wai. A ole ta apei lao so se Samoa lava. I tu ese na anga i le nei aso. Ma manatu o loo la walunga i pea na upu moni mare manino. A tonu ai e tātou te tau ai le lofa o le tua. A wā o langona ia e whapea ai tātou. Langona e wha o Sofia ai tātou i le tua. E wia laina ai tau malele Samoa i ne yaso ma tau tua pea le atunu. Ia ole me monia. Fai mai le perfetto i le mia i lona mata po i luos fulu iwa. A mata mai le mua se tau le maru e se le matango fio na wa. E oi. Ia o upula o le tali o le pese le ana tatu amata. Pe a ngalo oe whapewhia. Le ngai taua i le na. Le nā poa ia le mia i le whanonga. Whata whea sai utama i sala edu i papelini. Iau tau. Ngalwe ina le lau ele manono mai manuia o le nanu. Aveu tau a tali i mau tau a whawhine e whai a wā mano fotanea i nā. Ia matau mawhai e au mai manuia. Ia matau e susu e ale wha malama. Ma ngā i le tilo i le mea na e soifua. Manuia nā e to e fōi ai. Tātou atunu e to e atia e ai pā o tātou. Talo whai. O wha pēnā lango. Ia. A le tau mawhai mai la le si ufonga le tai au fau i nei fōi i au auli. Le ua wha solo atua i tū la e wha mawai ai i le asanga fua. Aso iwa o me. Ina ua tuana i ai le aso sa e wha pitoa mo tātou tina. O lea la ua tau ngā ngai fofo i le la o le nei aso. Wha solo atula na whai ngā malanga ina ia tino mai pēa fuafuanga ma mana le atua. E awa wai mai e ona manuia ia i tātou i le aso ma vaenga o taimi. Ia o whita ma lutia fo i sa whenga iai le nei aso. Whatasi ai ma le tau pe au a wātiu te whai ma so se whai walama o tofi ai le soifua ma le ola ngadwe ina. Ia ma lo le folau, ma lo le pali, tau ta iai. Ia, e le manatu o e sa usua i le tae au o tau e ai tau nuu atu ma le manuia whaulanga i maota malawa a inga sa whaamuri. Ia ua amata fo i ona la langa whaiva o le angarue ina le Afiafi ma le pongisa ma Setu la o le poana nei. Ia, alo i whaiva. Ina i manuia. A o le tulinga ala o le ngafo e pe o nau sua i ai nisi se ino no mai manuia o le nu. Ina i o tātou manuia o mai. Ia malo. Malo lava le whenga iai whiau mga ruenga. A whisi tātou lotu. Tātou whai me whasolo ai a wāle ne yaso. Ia mal tātou porkalame ma saniol sa A Le Fai'oa. Se vi ingo le tua. Tātou te tāpua ia.
aso ana nafi, ma le aso talatu ana nafi. O aso sā ia, o loo muni muli ta ia pea e leitu ma leitu o le lalolangi. O loo whatawaina le aso na maloloa ne ai le tua mai ana ngā luenga. Fofogaina o mea malava i le langi ma le lalolangi. Tu whaatasia mea sa so ona nunumi ma pōngi sā i le amatanga. Ai ina ua whaia e le atua le la ma tu ese ina ai le taimi maso. Ma le masina ma fetu. E pei ona mate ia e le au popoto ua musu ia ina e le angango le atua e alatu ngā ruenga sa ili. Ua tino mai ai ta latu ana nafi le aso sa o le isi tūlangi. O lo tātu o tunu o Samoa. Manisi a tunu o le lalulangi o lo o sa ili malo ai o tātu tangata. A o ana nafi le aso sa i le nei tūlangi o lo iai le nei atunu o lo o mātou no foai. Ia atonu e le umapea tala o se tasi o i tū tāua sa avea mafua tāua lunga. E i oi mata i ai whai ngā taulanga i lea whalesa, ma lea whalesa, ma lea whalesa. I aso sā ia e pe ona muri ta ia e o tātou tangata e tusai ma le whaatolunga a kālena. Aso whaapitoa. Se i o tātou mawhau ai le soifua o tina. Tele a tina o le tuspaia. Sa launga ina e so se pule laa lava ma fale sa ese i le aso ananafi ma le aso talatu ananafi. Ma fofau ne ala le tangata ia i lona tina. Le mea lofa le tua na tu iai. E le ngata o le whanawina mai o i tātou. A lea mea lofa o le puti. O le alofa ma le tausi whaalelei. Lona nau ta inga māua lunga i lona loto. Ina ia aua ne i to vale ini mea leanga o le soifuanga nei. Le ia se tinana te whanawina sana tama e whaatala le iai. Ma ia iso na manatu ea o ina ini mea whaale tonu o le soifuanga maleola. Ma walunga lava i manatu o tina. Ina ia le lei matau le leia le suafa o le tua. I le soifua maleola o se tama e whanawina mai i lona manava. Ia tātou mawhauwhau ala i le ano wa i o tina i le tuspaia. Na o lātou whaatino ngā luenga e whaali ai lo lātou māta tau. Ma le usi tai i le tua. Wa lava nā la unga le leimo o tau i le tui tau la unga ina e le si ufonga le tai au fau e ala i le porkalame o le sa A Le Fai'oa le vaenga. Ia e se i avatua se tala. Awa o tātou mawhauwhau nei i isi a mautina. Ia ma mea alofa mo tātou tina o lo iai le nei vaitau. Ta wao na uan i whaangaloina na i o tātou tinan, tātou hola ma soifua mai ai. E whaatusa i mea ma tautia le taungata o le soifuanga nei. O penina. O fungala au whelanu wai mani manongi e ofo i nātu mo i lātou. Ia wanao ni mea vaia. A le mea lofa e sile o na tāua. E te tau o nā ali pea i luma o le tina i le aso, ma le aso, o le temi, ma le temi. O lo wola whapai ina mo le tua e ala i le usi ustai, i le pale whengai mai ia. Ia, malo tina,
Whaafetai tina. Ma ia sanga manuia pea o tau tina. O tau lava o mea alofa le atua e le soifuanga nei. O tau lava o awhawhine a le atua. Na tui na mai na ia whaalau tele ailo na whinangalo. E ala e le Fofogaina o tangata. Ma le tausia i alo lofa tangata. Ma whaapaia tangata. Mō le ana tangata. Tātou ifo matalo. E le umalo mātou anganga whaafetai la o fio le atuai. Ona e tā ua pea lau mea lofa e ala itina. Ai au mātou manatu i la ua fio. E le ai lava se alofa o se tina i le lalolongi nei. E whaatusa i le alofa whaatina o la ua fio. Le alofa le mawhai ai i mātou o mātou oli pea ma fia pea. A wai ui ai no mātou wanga pa a maanga masasei. A le alofa whaatina o la ua fio. E sili e se lamarea. Whaafetai na ua e foa i maini tina le lei mo i mātou. Whaafetai a ua awa onga na ua uina ai la tau ina ia awa uina ai i mātou. Vi ia la ua fio ona au mea alofa. Whaasafua i u mātou tina. Ua ola ma pale ai i mātou i le soifuanga nei. Ola mātou whaafetai le li ia ina ua tino pēr le alofa whaatina o lau fio na ala mai a ke risolo walo. Vi ia oe le tamai. A wā ua maliu, to e tū mānu malo. E le ai lava se alofa e sili le alofa. A le au ngani le li. Ina ia e tapena o mātou loto. Ina ia musa e saia e pea le afi o le alofa o lau fio ia i mātou. Ina ia mwhaio no mātou whaafo ina atu i o mātou tina. E ana lea i lo mātou whaaloalo i ai. Malo mātou tuu māwalunga ina pea o i lātou. Ina ia vi i ai lau fio. E ala i o mātou wola. E usita i ai whaatonunga na whaatonuina ai i mātou. To e sanga vi ia pea la ua fio le tamai. Ona o mātou tina. Ia vea foi le whaamna tuina o lo lātou aso tā ua i le nei aso. Ina ia avenga ma mawhai o mātou loto. E leo se avenga e whaanoa noa. Pe mātou te li liu e se ai mai ala ua e whinangalo i ai le li ia na o awina ai mātou e i lātou. A ia mautu i o mātou loto, mau mātou whaatawe i na pea. Ana le se anoa le alofa whaatina o la ua fio. I o mātou tina. Mātou Tele penei. Awa awa tiri mai ai oe. Ina ia moni o mātou loto. Awane i o mātou whaia ua na o se aso e whaamanatu. A ia manatua pea i nā tau. Ai me se o la ua fio. E ou o mātou tina. Mafuta mai la ua fio i le nei aso. Fe au mga luenga o lo whiangai ma lau whanau. Ma ia ola pe ia i mātou ia awane i ngata i le nei aso ma aso na o mātou whaamanatu i nai. A ia whaapena au ma i aso lo mātou wola. Mātou wole mawala au i la au fio. A whai wo mātou se maanga sala i o mātou tina. O le anga sala lava lea ma me se whaafau i atu i le sira whanga mamana la au fio. Wha mole le atua. Wha mangalo ai mātou. Ai mafuta mai oi tau manga o le ni au nanga. Mātou whaia lava mo le mātou tau. Malo mātou nau. Ina ia vea o mātou taimi i nei. Vea lo mātou malosi. E vi ia i lau fio. Vai lava i mātou au na.
Le tua foa I mai au mea lofa o manatu ma upu. La ngona. Ina ia o mātou whaia lava. Ina ia fo I le vi inga I ate oe. Ona ia sūle li I moro mātou whaola. Wa o mātou te talo atu aine. Amen. Malolo soifua Manuia Samoa. Ele manatu ua te atu fo'i atu vasa sa fitai tungai
Loutou pa ia ma loutou mamalu I tiute, ngā luenga, ma whaiva ese sa alo I ai le nei aso. Ia, malo le tauatai. A o loutou soifua lau le leifoi. I le manatu a mau lunga pea leo ina o le masina ina ua. Wha malu pea awanga le leo leo tua I loutou soifua. A se ola o le ni au nanga. Ia. O sa ili ngā malola, ili nei aso, ili whenga iai, mautou whaiva matiute mga luenga e pe ona masani ai. Ia malola vale nono, malo le loto ono sai, ma le wha pale wa le wha lolo. I le aungata ma le mosua e usu I ngā luenga I le nei aso. Ina ua Tele foi le tau mafa I le aso ananafi. I tau mafa ese o le aso sao tina. Ia, whaafetai malo le wha malolosi. Malo le ngā lulue. Ua le manu malo, le musu ina e le anganga o le ali o le lalulangi. Moe oe, I oe, o le ngai li kai a, mea sa tutoia nanafi le tonai. Se e usu le lei le aso lua. Ai ngofo oe, o le manu malo la le na. Ai whaafetai, ina ua utou ngā wai pea. I le musu ngā le anganga o le tua. Wha malolosi. Ia wa mea aiang koe mai anga ngafi. E umange ia, ngā kausami, ia, o le isi koru whai kula. Ia na ngalo fo I le mea wha ngalo ia mea tausami na sa ai. Ai, o le wha malosi whi au mga luenga. Ia e tua li leia e whai ungole vai aso. Ia malola ngā lulue. Malo le pale. A o pa ia ma whaingata o lo tātua tunu. Mai lava I lau whainga luenga tofia le tua ma o lātou whale tua. I whata whaitaulanga ese ma e kalesia ese o lo o anga iai o tātou tangata e sa ili ai le tua. Ia, e whawhelo hai mwhatalofa tua I le nganga whaaloalo talofa lava. Sa ma whaingata o lo tātua tunu. Pa au maainga e mese whai o tūla toa, ia mala au fwoi lo loa o le atunu I whale tua matausi sa o au, mata mai tae e teinane whai o le au manga. O lava ia tātou whanau, whatalofa atu le nganga whaaloalo, talofa lava. Nunu watu la sa mwhaintana, I oi, o whai launga te tofi lava lo tātou atunu, to uli ma to sina ola lātou whatu ainga lea. Tausi pa ia Manuia. Ia teinane foi. Ia o paanga ma uo ma mai al si ufanga o le tae fau. I so o se atunu o le lalolangi o tau maua mai ai le nei au nanga. E whawhelo e atua I le ngā whaalalo tāna whalapa. Mārol so I fua Manuia. Whaaftai o tātou whelo I fia I le nei aso I na ua Manuia foi au tau wholaunga. Ia maloutou soifua whatu mawina I le atua. Le lea ua tātou wheloa I ai lona angalelei mora whawhiawhiaina ai umai tātou. Whatalofa atuai, whaafti tele lava I le whatalofa ma le whamanuia. Ia, alo mai, whaitu lale ne o la tātou mafutai, soifoina, ia, ma le whionga le whatonu o lo tai le soa I le ne aso sunga le oa I hantu le epa soa whaaftai soa. Au tau o unana o la tau tua ina loutou pa ia Samoa. O le o tolu minute te ai nele tūlai lima, whaalau tele sa ma whaafeiloi. I le pese o la autou whaafonga mai ei. Simane whaafonga.
maua le mai e lau tō whita whaafonga, ia le pese fo i sa mori nātu, ia whaafifi le mō mai e whina ngalo i le ni aso, i le manatu ia le nā ua tō le sela o le isi sa whaatino tanga o le siva, ia malo le sau noa, malo le sa o le ua fitu minute te aineli tu la lima, mātango fie, le sulo le lai, le ni aso ia i mātou i California i saute nei, a misi o le ni a Long Beach, to a mālie māni noa le leile langi, ia ma le māluo le savili. Umiona e tūtū i le paolo, ia i te maalilia ia, o le mātango fie o le ni aso, i le ilongo na asa tene le la, ia, le ise whatawana wina le pule whaito tasi e le tua ma mea o le fōfuanga o ana mea alofa fōa ia au naunga o le loto talo si eia ia whapea uma aso o le nei tau o le tau mawhanawhana ia nā mai le whatino ina o le asao tina i lau a inga i le aso nanafi e matau tia fo itala mai lo tātou atunu. Ta fio lai. O le fo i ele i mau tele atu le amatanga o le tausanga. Na mā lai ai se tasi fo o tina. O lo o tau ave lona lawalo le mea lofa le tua e ala i le tangata. E wina e le i ato toa le lei, aso tu po ina e pe ona whaia e le atua, ana fōfuanga, ma ana ngā luenga mamana. Ai ave sea le soifua o le tina, masi alu toto o lo i tonu o lona lawalo, e le loto mataua, ma le saua o le tane. O le fwai ana tātou mawatala mai Samoa, i lo tātou sui o lo i Samoa, o lo o tō maupea na ta oto lea tina i le whane mariu. Ua fiu si o na ainga e taua nau le whane mai, a vatuia. A vatuia i tua se i teu le lei. Ia au iei moli mau a matau na le to e fia nga i ai le tina manisi o le ainga. E se i asi iai. Ona ua iai le whale tonu i le tino, talo whai. A le fo ila ua toe i mai le manu ma le tala fo. O le fo ua toe tupu. La lata le aso sautina. Ai tupu fo i le mala. Le whala vla me mtautia. O se tamai tai fo i o lo maitanga. Ia ua o fo i aile ao sa wao le tani. Ta fio lai. A o le me silio no foi. O le au le o a i le afio anga. A le anga o leu te manatua. O le isi le afio anga. Se na ilunga o le upenga te whailangi ma ilunga o le Facebook. A la tau mawhainga ina ia te ena le sa waina o tamaitai. Sa whatau ai, ia tina whai atu i le awhioanga. Ia la amaya ia le upulata mai na ia mana mana mai. Whawhine no fotane. Ioe. A le tupu tonu mai ia le whanau lea. A o loma ai le asau tina. Ta lātua na nafi e peo na whamantuina i Samoa. O awhia e a umai le mea. A u te ofo lava i se le toe e. Te ofo lava i le neitu ai ngā hita whapene. Tilo atu lava ua le nā o le tina. O lo tu mai matau atu i eila na maai. A ua le mawhai lava o na ono sa ia le loto ua. Whaatumulia e le ti apolo ma ua te ti eifo leita.
talo fai. Ia o nai tala tau nuu mai le nā e whanono ai mai lo tātou atunu. Ia ai le lau te lenga ia o lo tātou atunu e ta ape solo i le lalolangi nei whaatasi ai ma lo tātou atunu i Samoa. Mātango fia e mōli mau o le aso sā tāua. Ia, malo. Ai, o le asa ma fau lo loto fo iai. Le anga e te le a whaala ninga o tautina. Ua tau au fo i na pepe ngutu e tau ia upu. Vane lo tau fita whaafonga Samoa. Le anga e la lau pea ma whaalangi pea ma tau pea. Ia lo ali mai ai nisi fo i o tina, ele o tina uma o lo tātou tunu. A mata watu i le Fetau whaoa inga, ia o vaenga e pe ona leo maua i pea se mapu ma se toa malie o upu whai o lo tātou malo i Samoa. O le ai mata watu. E matua i la ua lunga le ofo i nisi fo i o tina o lo lātou whatino, le ma fau. Winga mata ngā o upu ma tala la lafo. Le fai ai le fai ungo o le vai aso le na te atu nei. Ia na maua i fo i lunga o le Facebook. Ni tala e matautia. Tala e o fofongia e li atino. E fai tau ma fau iai. Au tina mea. Ia o le aso lana nafi. Ia. O tali lopo le ase upu o le ata uai. O isi fo i o whātunga tama ma teine pepese o lo tātou tunu e whawhatu ai pese i tina. Ia. E lea ia se pese o lo tā ua mai se tina leanga ma se tina wha le tonu. O nao tina le lei lapa. Ma sa loto i titi sau se si pese i se isi tau sanga. O whaatu se le sua malie o se askurimi. Ioi. Ai matautia pe a mafau o tulawa. Ia i tūlanga whapea o lo ali mai le nei waitai. Nisi fo i o ala leo. Au nanga i le tio. Ia lo tau la mua mai ai fo i nisi o tina. Ioi. Nga epu o le file mu. Ia o le asa e o fo pea o hani wha ala ninga mani. Feo fo inga na tā ua i nei tina. A upo o lo sa au noa ma. Au mai i lunga o le upenga te whailangi. E matautia. Ia tātou mawhau atiri pe le nā. Pe au na watu se mawhau ngai le taimi o le tātou tāpua inga pupu. Ia tonu o le e tofu ale po le laa o le whalsaia sa nga iai o tātou tangata e lo lotu ai le sautina. Ia ma se tina i tu tonu o le tuspa ia na a nga i ta penanga la ufai ngā luenga pa ia le tua. Ia o le tātou porkalame lan sa A Le Fai'oa. Se i o tātou mawhau ai. Po ane tina o lo tātou fo ia tunu i ona po mawai. O ani mea tā ua na o lātou whai. A o ani au ngā e o mai le so o lo tu maupea. I nei ngā luenga o ngā sa o lātou whatino i o lātou fo i taimi ma o lātou aso. Tātou mawhau atili ai pea. Ia. Leanga a maai atu ei. E pi o le fato atau ata mai le aia atu o le o malo au fatasi. Ma whaasese i nai nisi foi o le au le popoi sa ta ia lo tātou o tunu i teimi o mawai.
Pe o le fato ata wanga ia tu e whapea. E whatau tina. A le memonia a tātou wa ai ia i taimi maaso ma vai tausanga na tutupu ai ia mea i le tala whaasolo pito o Samoa mano tātou whaatusa i atu no ese o lalang. E le iane manatu na muai malai Samoa i le whaatau ai no tina e a vea ma tai o lona atu no. La isi taimi la tātou o iai ia ai whaasolo atu pea whaafifianga au whaipese. Molo to whaafonga mai le ni vaenga o le aso. Simari whaafonga. fonga mātango fie o fafo mana foi pese ale tia maa. Ia e pe ona moli anto wā lautou fita whaafonga mai Samoa. Toi whaafei loa ima toi whaatalo whaatu.
ia foi o lo tātou tunu o mafuta mai le nei taimi for whatalo whantua i whatasi mai o wharosa muri au masealii ia whape fo il tamita ia Elaine Way Labs o le tua fine ia tarapeili whaliu le i utau wao talo whalava ia o puava a le fosio ma lol so i Manuia whaftitele ai le whatasi mai o le whawheloa ia uputaua trail ma aloa si fuiva Mariota Samuelu Frank Taula Papa talofa lava e whapefo e ona whawheloa i le nganga whaaloalo ia Julie Lupe Scale Nui Kerifi e whapefo ia sunga ia o Petaia Winterstein o lo mafuta mai o Peta talofa lava aso maliu ento male ma lol so i Manuia e ti mani en se ala taua so o alo fale upolu ta elenga talo falava taulango pouniu o le tamaita ia and Heather Taito ma lo lava so i Manuia ni fara fuen to ilalo talo falava fa pe fo yon fa fe lo e tu ya Amelia fa moana sunga ya yese tupua fa talo fa si mai o mara le au Rusia po o le whawheloa ia Colberg o lo mafuta mai whapefo ona whatalo whatu ia Orally Seve ia whapefo ona whawheloa ia tu ia le tamaitai o le lupe siliva sa pari i masame talo whalawa sa pari o naito siusta ma lor soifua ia whapefo i mileneta ne mia talo whalawa ua mafuta mai le fionga te sulusua talo falama ma also i Manuia o fui muipu ia whapefo na whawheloa ia tu iloma komisi au mua ai ngofie talo falama o le whatasi mai o waalotu levi whawheloa ia tu ele nganga whaaloalo ia so i Manuia ia tu o le tina foai se pulona tanu masa ia ua mesia foi oil tātou mafutanga i nei ia anga le leipea le atua iena manatu na maua ia ni mea alofa se tele le asao tina ananafi ia ai tātou wheiloa i se teimi ma se tae au mua alolofa atu si ufongo le tae fau pa wheiloa i atu ia tulu wa lesi peka slot o lo mafuta mai pa pe voi ona wheiloa ia tūtongi so ai malelangi a siata ua mafuta mai o le paleo whawheloa ia tuailanga whaaloalo poi matimu ta lofa lava ia Heisis Helen ma lor so i Manuia ia en manatu o loo angalelele atua ia te ulua ma sitoina alo lofa tele atu whawheloa in whatalofa atu fo ia lupe mata ta lofa lava lupe pe folta mai ta ia Maria Simoti isa akola faele ia o le foi la u mafuta mai stasi foi u mai ne o nanga te mai ta ia ana kose ta lofa lava ana ma lol so i fua fiolai ia fa pe ai wa ngase i kau mafa o lo ko sa ia e malole fa si mai fa afte tele lava ia fa pe foi on fa fe lo ia tu ia fo tai tu funga ia matau ili o lo si mai le YouTube e whawhelo e tu i langanga whaaloalo. E malo so i Manuia ia te utou malava. E le i titi le nganga whaaftai o na lau tau whawhelo i mai le ni au unanga talo whalava. Ia whaaftai lu tau whaatasi mai. O tūlanga mātango fie fo i o aso whapea. Ia. Tawa ai fo i ai ile e matua i ia tapia i taipia le tapena ina fo i o le asao tamaiti a ua whapena ai fo i lama le asao tina ila o i sore ka fiola fefe si taunga tau ie na tsu i ila e o tina ai longa i se tinana manatu ane aua ni whale tonu lo na la e fio ai le lotu. Ia, ona pau lava.
ai whaatasi ai la ma le taunga tau, tau mafa. Ia wā o leisi la tina. Ia, na amatao na tau mafa mai whale ainga i lea songa fua. A watu e lea vaenga o le whanau i lea whale ainga. A vange i lea whale ainga. E o mai lava i lea soana nafi. Ia. A walane i misi. A wane ngalu. A whaia o e inu fuala au. Ioi. Ia o le taimeale ni o le toi wha maa honi lo e inu fuala au. Leanga wo mafau i le upo le isia uo o ste maa ua matua, ta maa matua. Maa tala noa fo i le isia sove mai. Ki roa le iso e foi. O le mele ke le eile maliu ma le oki a kakoingi. O le mea kawaia. Ua uata i le tala le toi ina. Ia e sao le leia. O le mea kau sami pe mea kau mafa. O le mea kawai. E fau vo i lau whaalongo. Le skaili fo i o le karangoa ko inga. Ia ai moni le leia. A whaila o e tau mafa fuala au. La labara ngā senga. Wha maa ni nei loe whai. Ia ina nei te ia ua tua leanga lau tau asa. Ia pe a missing a kau mafa le fuala au. Simi tone wha o Sofia vaenga, po vaenga, lo whatasi mai, talo whalama. Ia, ki mora enti Peteru Peterson, Jerry vaenga, Marcelina Brown, talo wha, maro o soi fua Manuia, whaftai le whatasi mai, whaftai lo tau sau no whawhelo i mai. Ore uro sifur mareiva minute te aine li tūlai limba. Ia, ore ala alisia so malolo le la soine. Wa le maua fo itala. E ta sere mea wa le vao na tupu le mele i Samoa i lo tātua tunu. E umaro le asa tina o le asonga fua i soai. E malolo. O umana tua fo i sa telea ina wha o ngā e isi komiti tu mamai a la fanga manu i tua. E whai ia la tu wha le ngā pepe. Ioi. Ia o mau popo fo i le mafutanga tina fono o tina le atunu. Ia e pei na latu whata waina fo i lo latu asa malolo lea. E whai ai fo i a latu wha le ngā pepe. Ia e savalia le taulanga. Fua le i tonga le lo matua latu i e wha savali ma wha lele le pepe. Ioi. Ia whaftai ana o le o maa watu. Ia o le vi inga o le atua. Pe ona e saunua. I umatongo fie ta penanga o loutou sa. Ia o le lala alo aku ngei lai wha mangaku le sa o kamase. I o na pule lo leo le atunu ula touia. Ia le keimi wha mangaku e le sa o la usifi. Au wae le peila o le utoa sa tinali di ana. Ioi. E le peila o le sa o tina. E so o atoa le lalulangi le aso sa e tasi. E ui aina ese aso. Ioi, aso sa mai ei o tau ina o le sata te mato. Ia o na mante le o kou ai o sa i mako. Ia. Ai... E ui aina ese a o le teime e tasi. Masina e tasi. Ia o le aso sara o le ausifi. Ia e pū le ale a kungu ui e keimi e kua i lunga ngai po a. Whawhelo e atu ia pānapa nu mativa o lo mafuta mai malo lama le soifua Manuia whape foi sunga ia tupu muri au. Ia a tono e maua mai a tupu. Po le alsa onga le wharu lawe le ta ua mi Samoa. Ari tupu wa e maua i e sinatala. Ia se i whai fōla. Supa Saian ki. Ia malo lama le soifua Manuia supa. Whaftai o le nai. No whape au. Ai o Superman. Ia e whaftai tele lama i le whatasi mai.
ele ai ri tiuti. Ta tu wale lo tu nafi ia mawane fai le saka mare pau ia o le kamalava o pirikaki sa e mare pepe e tongi e mare kama o rice oka ia e pe ia ai i le whare ainga o Trump ia e rau kengi angafi ai e mafuana whai lau tala o no nisi fo i o wai o mātutua whanau na inisi fo o tina. E peila o i la tau ia, ua fuli ane nei e wha maata nana si o la tu tina. Ana mea tonu alea, mea tonu ale tau e whitau i le leia i tamaiti, ua mātutua, ia o mairo la tau e wha mamalu ma au tamaya. Awai, amu ia se tamala tau ia o lo soifua mai pea sona tina. Ia, a ma uala ma le fionga le whaatonu. Ia ua lewa na whai ilangi le fōlanga na yo matina. Ioi. Ia ngake ia le waka kinga inga kwa i le wha malunga o le asao le isi kinga. Ia awa umana, ua lewana le aisi o tina ma le lano langine. Ia, e mone ia upo le isi lo matua. Ia mea e whapena ma whapenei. Le anga o tina o tamaiti. Ia te tau au na whaile le pea. Ia awa a o fo ila ila sa sao tamai. A le mingoi mai la lo makua. Ia awoi ka fio lai. E fio lolo alti na na o le e ma. Ai le pai mai songa lima. A le ai ula le po ape a le mwhaila e ki ngā o wha madiero ka mga onga i le sa lea o le aka ua ingi. O le sao tama. Ia tūlanga lana. Ia. E whawhei lo ia tu ia fau Brian o lo mafta mai. Hai fita. Ua e fo i mai i California po you still in Seattle. Oi ko i sole ka fiole. Ia. Alofa tele atu. E whatalo whātua ia langi ale o loo whātasi mai. Whape fo i whapa ia whe pūle ai. Ia. Ia le ngā kōngua li Brian. Whawhai ai rarakama o ia wika fiolai. E whawhai lo e kui a ti ta fua pūle tasi o loo whātasi mai. Ia. Malo Helen. Ta fiolai. Carolina. Dice sio. Malo la verso i fo Manuia whaatai le whaatasi mai. Ia. O tūlanga na. E pi e whapena. Lea la ua uma atu nei la lea sa o tautina. Alo le mai sia mako sa. Ia wao le sala tama ia mātou i nei Amerika. O le masina le la sau nei. Yuni. Wangalo e tau le aso. Ai peia la o te manatua. A wai whāso sa yuni. E peia e masinga a koa e wha mga koe le sao ka mai tau sanga le nei. Alo mai la o tau tina. Alo mai whai le la sao tama. Wai e whāsau yuni, ia a ole porkalame la le nei atunu, e wha manatu ai a sa umai whā, le sao ta maa o le tau sanga le nei, lua a whelua sifururua. E pe o le whainga whaule na le la iei Amerika, o aso, o whainu Marisongia, ia, e wha manatu ai wha pena. Ia matango fie tele le fōwhanga, a walang i wha le kongkinga, tala peili, ia oe, e tu sapo o le se tama ina. Ia. Ai. O le sa fo fa ia tu tama o si fongo le tai fo. Ia e fo e fa sante yo o tu. Fo Brian. Ia, malo so fo Manuia. Fa pe vo fa fe lo e tu songa ia Perry Musu. Ia.
o le whape mai whina ngara mori so foi no lo pisi lava ngā luenga ua mau atu ai se news ai o lea ua whetau i le lei lava le break mau atu loa le tātou porka ia malo tautua nā mā oe tupu inga nge e kele mai fo i ia ai wha le kongon ngā luenga ka ua ai whaftai tele o na ua solua o tau atupu ia malo le wholau tātou pesele ia tātou te mawhauwhau atile pia ia mo tāpenanga foi o le isi minute o mumuai Eva man ma música Jason Jay Lingy on the mic Let's go I love it when you move your booty down low. See us go winding to the world class show. Kick it, let's get low. From Jamaica all around the world. You're so precious like a diamond pearl. Fantasizing, wanna dance with you. Wind your body. I wanna get with you. So baby, what you wanna do? Tell me. Viva my soul, viva my family, mole. Doing my wallet, ole. Le tempo è Afiafi more. Viva my soul, viva my family, mole. Doing my wallet, ole. Le tempo è Afiafi more. Ole mali for e, ole Afiafi. Na solo e banga uso afe mai e. Ole va for yaso, ota bala bala. Si tu tala noa ile mafutanga. Oa mai ole uso, ile iolanga. Ni mai sau baili, mai fanga loi fai mata. Oa ni mea o mamafa, ai lo uanganga. Oa ete popole fa asoa mai. Viva my soul, viva my family mole. Doe my wallet ole. Le tempo è Afiafi more. Viva my soul, viva my family mole. Doe my wallet ole. Le tempo è Afiafi more. Sole uso fa asiki mai o fika Lunga o le pitu I o le musika Siva fia fai o ngai o winga Masi me le cash lingi me se vai lima Se boy Jay Lingy on the mic let's go Jason on the beat dance Sumaga koa o se kasi malulu Waka ngā lala handshake mai Liso ia pa me sa paka Oa mai ole uso, ile iolanga. Inu mai sau baili, mai whaanga loi whai ngata. Oa ni mea o mamafa, ai lo uanganga. Oa ete popole wha asoa mai. Viva my soul, viva my family mole. Doe my wallet ole. Le tempo è Afiafi more.
O le ua toe se fulu ma le 8 minuta o na tāneo le tūnai ono. Le nei ai o lang pītolo o ngā lulu e tuai le siufonga le tae fo o wane tau tuai no loutou pa ia ma loutou mamalu. Ia. E le me le ua whaatata mai la ua ai atu. E pe o le a umano le asa sao tina. E le pe o le a whai upu mai ngā ua karangoa ku le sao ngai kama. Ia. Ai tō fua ia i le aso whamanatu ai le sao kama sea. Ioe. Au. Nisi fwoi o lo tu fesili mai. Ia. Sung i le Fetalaiga ia ta vau mali petelo. Ioe. Ia. Le anga o ka maloe le kasi seki ngā o lo ave ia mea lo falto ina. Ia. Salo po lai pisi alto ina e moli mea lo fa naitina. Ia langa e ova marka sengi mea lo fa ki ngā arko ina. Ia. Ai. Tonua o se aso fo ole nei vai aso i o nou tau sila mai mo mai lei Fetalaiga fo ia ta va mali. Ia o te mamatua fo ole nei o nanga. Tele ani tina sila fia umai lo tātou tunu. Ai pi wo man mafofau. Wa tala noa lo ini tina siliona. E to tele atina whapena siliona tāua. E longa foi a lato mena a lato ngā luenga sa whai mo tātou tangata Samoa. A wai pe o wha mau ninga o lau tala i le taimi o mawai. Ane pe foto ave vesi lalangi nei e tau tū lei ia li tu pāo tina mata mai tai ina ia. Se e mai tū langa tai o atunu. Iu ila fo ilai na ua matua fo i soi fua o le tupu ta mai tai o Peritania Tele. Ia. O ina fo ilai tātou te i loa mai ai. O le isi lana tunu o loa o na se e matula i mai le tu pāo ta mai tai. E vea ma tai tai o. E le ngatala e le kuini o lo iei nei. E whapena fwisi on tua. I tua atu o le kuini o lo iei. A o lo tātou atu no ula. A tātou mawawhau atu e. O le urua i ta mai tai lava. Na a toa iei pa ia mai sa tau. E a vea ma tai tai o lo tātou atu no. O lona whaalaninga. O le tupu ta whaiwha. O i nā lai tau mai ai ai tātou. E le ai ua le vaona. I le toi tau wha maa pue ina le tūranga o tina i le tofi tai tai o lo tātou tunu. Le anga e pi e tei tātou ma whapeane o le ulua i ta mai tai. O se ei mai le tūranga tai tai o. Ia ono me tutupu i leo ngā tupulanga ma leo ngā tupulanga. Ai mai lava lai le nātemi. Ia le i toi ia se isi ta mai taina. Ai au tau maua mai le winga o mawhauwhaunga o le au auna. E pe ua loa ona se ei ma tūlai mai le tū pāo ta mai tai. E vea ma tai tai o le atunu. Yaso walewa, o ana mua, pe o ia upu. E pe la ona tātou maua le tamai tai o Salamasina. Le alo tamai tai o le tuia ana tamale langi. I o le tama, o le Samoa, o le tama sa fata nga oi mai e tama ana. A ron tina o le alo o le tutonga. Pio na mau i tala wha mau le atunu i lon tala wha solpito.
Io e malo i sa ako wika fiolai. I ka kelea i ako. Ka kiri fialwa ia masikasengi fua moa. Ia na oa le whaleoloa a tau maita sene fua moa. Ia ai o tūlanga e pe o nei sa unua. Ia i sa ako wika fiolai. Ia e le i ka kele mauatelo. Whikalainga ia pi pūpe kelo ka wau mali. Ai whaafitai mōli nā fwoi tau wha mimita mai. E o ka makua ku ka i ralo i sāko. E ai whawela ia tu ia Herman Gods cortisol o whaatasi mai. Ia le nā tōnu a talapeitu salamasina. Ia wa aila iei. O loa ona se ei mai loutou i tu patala. Ia e ta ia le tūlanga lea. E ui aina pe e whaalei longa whainga māloa Samoa i ona pō umawai. Ai o le nāna i le tūlanga ta. A manatu whaalai tua ato salamasina. Ia e peina na vea le matautia o le tamaitai o na whanua i lona whaiwa o tau. E pia wa a matao na ifo uma i ifo si saito matali tonunga o tangata o le atu Samoa i nao na po. Ia, ai longa na atoa se toa se furu afe o le whaitaua whai o tātou tangata i nao na po. Ai, mau ape ana whapea na iai se ata mai ma se poto i o tātou ronga ata mai. Wha mau i lalo ia mea. Ia o le mea e pe ono o tātou maua mai. Ia upua ngai koe inga. O tala lava e tu ngutu tu talinga. Ia o le saula o le tala tu ngutu tu talinga le na. Ia na maua i lole o le isi koe inga tala tonunga le na. Na o maua mai se tasi fo i o. Tu la fale ata mai o le atunu. La ule ta uolon suafa. E whapea oi o ka Samoa. A kalangoi inga o le ama le ele mkai kusila sa kalangoi inga i. A e o aku o whaapopo i ai le uma le wha. Ia e o aku le isi piko. Ia ua whaapopo i ai le o mare mo. E pi whapena tala tu ngutu tu talinga. Ia o tala la na ave mai nao na po sa tu ngutu tu talinga mai. Nai pe e maua mai ei la ia tūlanga whapena sa pe ua a mata o na salalau le tala i tangata o le atu Samoa i nao na po i le matautia o le tamaitai o na whanua. Io e. Ia na whasolsolo mai e alea. Se i ho o mai le tamaitai o le valasi. Io tinap na pi e ua masani ai foi tātou i tala ave mai o nā tinama o nā tu tala anga. Ia noa ia isi mautina. E te tau au no tātou mafofau iai. Awai se yo amia la le isi tina e ho o maia i le vai tau le nei. O lo wha manatu pea ma uata ma mai ai o tātou tamaita i ma o tātou tina. I mea fo isa ia wha vaina ma ia ngalue ina mai le nā mai teimi. O le tamaita i e wha pea le wha matalanga. A tono i eilo manatu o le ulua i te tea lea i Samoa. E wha pea le wha matalanga e wha nauane e ona matua. E pae maa. O le te tea. A tono e sila fia le lei e le tamaita i o anakose. A wā o le afio anga i le motu tele i sa la whai o le tamaita i o ana. E eile tina leo te talanoa atuai.
Ia e wia laina wha le tonu le tūlanga na ho iai le soifua o le tamai te titea lea. O sina lo na ingoa. Ona e whanau mai. E sina sina pae malo na pau. O le titea. Whai mai le whamatalanga. Ua fefefe le urungali. I tangata o le nuu. Ina nei I no sia, ma fesili ngia, po le ale ma fuanga o le pae ese o le latama I tamiti o le nuu. Yo na ave lo le ona na nā I uta I le ana sa uta I le vau. Ua vaai atu le urungali. E malu pui pui ala la tamai. O le ana, e pei ai o se no fuanga o se pae o se fale o se ainga. O lo iai ma le vai le lo loto tele ai manino e malu. Wala vale na e whao ngae lo la tama. E le ngata o ana vainu, ia ai wha malu e fo. E iei la le uru matua le uru ngali o le tama. Ioi. O le wha lave la na tupu. E le I wha I loa ina e le uru ngali I la tama matua lea. A mea I eiso na tua fafine. Na wha nawa ni ai e pae maa. Pepe mea. O na avelena na iutai lea na matausi I ai. Se I au oai na matua le teine. Ia o le teine la le na. E wha pea le wha matalanga. O le whai wāma le tā lenia le tamai. E fia e usu I ai. Ua whai maa na ngā luenga masani. O le alu e seu pe a e seu paa. Tupa fo I e feto ele o paa la I le ngā te whale po le sami. A paa fo I e whio hai lau I lele. Wai pi e wha pe nā ia le lau whanua o le awhio anga o le tamaita I o ana. Paa la I e tau e tātou o le tupa. E feto lofi solo I lalo niu. Ia mautai I le papa. Ia ona e pi e wha pe nā le awhio anga o le tamaita I o ana. Tulo wa ana o le anta ua pelo suafasi tau wha pula ai le mata aupu. Ia, e ila le manatu, ia ina nei fesili singilia e pa I o le atunu o lo whaafongafonga ia le awhio anga o salafai. E iai le tala le nei le tamaitai o sina, o se tamaitai o se tina o le atunu. Iona po mai, e ua pi ua lalanga mai, e se I tau wha tusa I le ngā o tina fo I nei ona po. Ioi. Ia le la ua tā ua mai e tamaita ia ana wha umi o le suafa o le tamaita. O sina lo na suafa. Ia. O le nā. O le tala fo I la I le whanau o le unungali I le nei. E matautia. Le anga a tala pea la matu ufa matala pea le tala I le tama lea le ulu matua le ulungali le tua ngane o sina. Ia e au mai ai le motu o Hawaii. O lo fifina wa I tangata moni lava o Hawaii. Ia e whaapea e pepelo le tala Samoa. Ai o lo o iai wha maunga mapine wha mau le motu o Maui. O inana iai le soifua o le tama na whanau I sa taua I salafai. Ia o le tama la le nā e whai mai le wha amatalanga. O ia le nā na ulua ai mea vela ai lo tātou tunu. I na ua whai ane I le whale mai maunga I le motu o poro. Ai fia tutu loa pēr le anga o le tātou te talatala noa I meo tina. Ioi. O le se ma le sasi o le urungali. Nei wa ina toe whesa wai ai. Le tama ma lona tua whawhine o sina. A wai le iloa e le tama. Ia. Pe ieiso na tua whawhine po so nauso. Le anga na whanau ane a whewhewhe le urungali I te ua
upu ia la ue tangata o le Afiaanga. Ina avelo leo le tamaita ina nā iu tai le ana. Io e whaapea la le tala. O le tama lea a alu lona tama. E whea vea i ai le mea alu e lona tama. Ai whaafuata i lunga o le ua o lona tama. O le ngō le toi ina o talanga. O talanga o le tama wailele ma whangali. Sa whai a vai le teine o le nuu o le tamaita i leo ana i salafai. Nai sa tau. Ia e tango atua la talanga whati ti e lona tali i lona ua. Ia ma whea vea i solo ai me o na mawai le ingo o le tama o ti e a talanga. O le ti e lungo le ua o talanga. Ia. Wa alu la le whaiva o le li ili nei. O na te ia le ua tau le ana. Mawai. Ma le teine te te ale i lalo le ana. O ina pe ina mafua i o e whaapea le whaamatalanga alu nei nā le tama e Seutupa. E maua. E whai le leia, e la langa le leia e lona tina. Ia na ola e titi i lona surunga titi. Ia e whea vea i aia na. E whea vea i aia na tupa ma na paa nei pe a maua. Ana kose o lo iai le maa i luma o le mātou whale i sa taua. A o i le walu a pō. E mā sani o na ai ai le tamaita i lea o nofo ai ma selu luna lau wao. Ia, mā lo ana. E le sa la upu mai ana mua. O lo whaali pe o mai aso nei. Anganga o le vavau. Ia, mā lo whaafitai. Whaafilo, in whaatalo whaatu. I le whatasi mai o le tua whine a Papaloloa Mary Collins, whape fhoi ia piu mai iawa, mā lo, whaaftai fau, ia o le ngoare nā o le li, ti e atalanga. Whaafelo e tu fhoi a Eleni Heaven, o lo o mafuta mai. Ioe. Ia. E iai le ngō mō mua o le tama ai le whai ngoina ia ti e atalanga. Ua o le manatua le ngō mō mua, e pe o le ngō le nā na mafua. Ona o le tele o le tau ola le li. Me o ola fui e. Au tau manatua ia le ato le nai wha o ngai tangata whai vai o na pō mawai e tau o le ola. O tama i ola la nā sa la langa e le tina o ti e atalanga i na usuia lo na ngoa. Ia, ai suru i lo na suru ngā titi. E tuula ia na tupa ma na paa pe a maua. Wa alu la o le tama malana seu ngā tupa i uta. Tau atu loa la i le maa le e pupuni e le ngutu o le ana. E tau atu la le tama. To a foi e se alo na tina i le momoringa o le mea aiasina. Wa le lei la ona toe tā puni e le lo matua le ngutu o le ana. A o lo iai sina vai titi. O ina lana tu ane ai le mātau tupa mo le pātau paa le ali i leo. O ti atalanga. Tātou whai ngoina le ngole na. Ia. Ona whaalongolongo lo leo ti atalanga pe aina lana mai le i se tupa po se paa i la lo le ana leo. E te ile tama i whaalongotu. E lei koe kiki a mamulu o koe mai i lalo se inga ele paa, e whaapea rola ia manatu te fefe se ke leo le paa leo o se ia kuala o mai le. Ia ona whai lo leo tau vivinga. O le pipi inga tunga lao te atalanga i le ngutu i le maa lea e ufi ai le ngutu o le ana. Ai se e se le maa male. Male ngutu o le ana. O inala, o te iaila le vaaya a te atalanga i le tilo atu. E leo se paa. A o le tine au le lei pae maa. O lo tu wha loa tu lana mai lei paa i lalo.
A le fo ye toso mai te atalanga ilunga male manatu. O se pa mo i le mele la vea ila. O le fefe la o le tene foto a tilo ale i seisi tangata e ese mai na ilona tina. Na momoe. Momoe antua o solo i te tono le mai malona manatu o le a liloi. Ia e o sa turo i lalo te atalanga. Ma le te lo tu te atalanga. E se le mana i o le nofuanga o le ana le nofua i le tene i lalo. Sa vali atua le o te atalanga nga i le vai lea na oso wha atu i aile te maita. Ma le tilo atu. E iloa le leia tua le tene o sina i lalo. O ina e mawai le isi upu o lo o mai o na ponei. O lo o wha au ngai na pea. Le upu lea. E tauna nā fua lava le te tea. E manino lava le mata o le vai. E whiware ke e mauru i lalo e lafi ai. Ai loa le leia tua ai lunga e te ata. Ia ua whai ala ai le tau ma whai o le tamai ta i e lafi mai le tam. Nei ua ina le mwhai. Ai sea, leanga o fia manama. O le a mole i lolo. Ia ngā mango angero le. O ina lai pena na whaafisanga i le leiei ai whai tala noanga. Ia ua fia nei la le tamai ta. Ua maua ai. Sana wo la te eva ma ta whawhau le aso ma le aso. Pei ua matawina i leo rungali. Ua whai se kuai mai o le alu o le lata mai li paa pe mai li tupa fo. Ai a fo ia tu fo. E fo ia tua o taipo. Ai kau le ingi paa mangi kupa. O le ale mafua. Ua ese la le paa le ua sele iuta. Ua le koe ngau lo la le li e alu e ta milo solo i le nuu ma me masani o na alu e mai le ia na paa matupa. Ua alu saoa i le kupa ma le paa le iuka leanga. Iyo e. O inala na tupu ai le whaalavilavi asina. Ua te i le lo matua i le luatu e momoli atu le mea ai asina i le isi aso oka. Ua kupur whaalavilavi. Ua le anga whaia kako. Ia inala na e toi whetangisi fua le urungari. Awa i loa e le ai e le o le la tama e tupu e le se. E le o la whanau. O la ua i se. Ia ona whapea leo leo le iungo le tala. Ua whai atu loa ia atalanga i lona atali. Sau e alu. Alu i le vai maunga e su e lo ainga. O inala lena. E whai maila le whaamatalanga e nofo atu fua fo i atalanga. Ua le leila nofo. Na i ua ina whaamawai i lona tolua. Ai toi fo i lona nuu i le whare vai maunga. Ia. O le a tatia ia la atalanga ma te atalanga. Ai se tuli loa pea po le ale le ngai o inga al tamai o tai o sina le no ta ua i le taimi o mamai. O loo o mai o na ponei. O loo wha manatu pea e o tātou tangata. Ia. O loo wha pea mai ana. Leanga o tangata tonu ia o le a ai le tupu ai le wha le tala lea o te wha matala atua. Ia le la ua maua mai e yose yu sitini sa mo ia o le nala whape mai ana o lo i eile maa i ngā tai o lo lātunu e whaai ngoa o le maa whanau maa whanua o te le loa pena maua lea maa i le nā mai teimi e la umi pei se wha whanua. Ai pei o le maa le nai te tala noa mai ai, a wae maa sani o na mātu tuli oso ai pe a sua le tai, e vai atu lava o lae fe au si atu i lalo o le maa, moni lau tala. Ia, se i fai se research i lea maa pe,
Ia, mafuta mai to ole to o vao lena tu ia Iosefa. O, talofa to. Malol se Manuia. A pe foi na whawhiloa ia tia sa whatala pana o Alessandra Brown, Yoso Justini, talofa lava. Malol se Manuia. E whapea la, na whaasanga atuloa sina. Ua ia maua le tala, e le na o ia se teine te tea i le motu. O na alu loa lea o le avea ia sina i te tea mai i le motu tele i se lafai. E wha poto atu. Ia, o inala, na la langa ai e sina lea, le ta ua le ta tūtala. Le ati na e le au te tea na amataina i le nama i tau. O le ati na e. O le ati na e o le elei. E o mai le so. O loo whaonga ina pe o tātou tangata. Mai o nisi foi o mamanu i ono po o sina le au te tea. O le ae whaonga ina i ono po ne. O le angana o lo tātou tue tepa i tina o lo tātou o tunu. Ina ne i le fia nisi le wha se le moto o le tala. Ia o na vele ma la pe o le auaunanga. E iei nisi mea na tutupu i le whainga e leila. Io e. E te tau ao na o pe iei sa tātou tala noa. E whapea la le whamatalanga. O le whaiwa o le au te tea lea, e le ngata o la lātou whale e lei. La lātou whaiwa lea o le whainga o le e lei. Ai masani o na o e whangongota. O i au la lātou whaiwa, e whai ai le tausinga o le ngā luenga. Po a lātou me ai. Wa lātou nei la le whaiwa le au te tea ue, ia e vai whapena. Tofi isi e ngā lue ina le whaiwa o le e lei. Ia tofi isi e ngā seseina le tau mawhitanga. Ia tofi isi e o e whangongota. Fo i mai le whaiwa e asa. E le i mawhai o na sao fia se whaiwa. Ua so wāra ngā tei whale ina ua matangi. Ia e. Ia, o na whai atu lea o sina lea le te tea tai. Ia o mai nā o. O i o mātua. Whai i le lo matua. E po e mai ni moa. E whai e le e lenga. Ai o le whatonunga la. E whapea. A o atu. Aua le liwina le waa. Asa pe iuta le tau mua. Aua le liwina. Ia. E le iusita i teine. Na o atu ali liu tue whaau i tai le tau mua o le waa. Ia ai toso lai titi iuta i le pau mātou. Ina ia aua ne i toi lo fia i le ngalu fo i le fati. Ia ai oro. Pu e mai mua. O mai lo lea ma le lafu ma le ano mua e o e whai. Isi tau mawhatanga a wale e lenga. Ona o le leo siustai. Na fatia ai le waa i le ava. Ngoto ai le waa. Ai toi e whele lei mua. E o mai o na ponei. O lo o iai pea le nā pese. Sina oe. Na o sau nei whai mai sina. E a watu oni moa e whai ai le e lenga. A mea foi sia mātou waa. Sio mātou waa. E sau mai papa. Ai fele lei moa. Si wha au tala. O tala tu ngutu tu talinga. E o mai i ona pone. E wha maoni pia. Ole nā. A liu la. Pea e tau atu i se whale e lei o lo whai ai se e lenga i nei aso. Ina ua toi wha au la ola whai o tātou tangata. Lea whaiva ole e lei. E su e ai la ei o le atunu. I so se tu ai ngā skaili lava
E ono mea ai le la e o le tangata i. E ona mana tua leo le tala le nā. Ile e lenga a tine te tea. E ngoa umai a sina. Io e. Ia. A wha pea ala e wha moe se tama se whai lele a e usu le pesele na. Ia mana tuane la. O le tala e tupunga mai. I lau whanua o le Afioanga o le tamaitai o anakose. Le Afioanga o sa taua. I le motu tele i sa la whai. O isi nā tina. Tā ua la lātou ngā luenga na whatu i ona pō umawai. I o lātou fwoi taimi maso. E o mai ona pō nei. E le ngalo. Ave fwoi aila tātou whawhitai. Awa ua tele ina maua e isi atunu, ai me se lama saina. Ia, mane au whai pēsi nisi Hawaii. Tele na o lātou maua, tātou mamanu, mane whainga o tātou LA. Ia, ona o le whatala leo o tātou tangata. Tele au tātou tofi ua mamolu, mau atu i le lalolangi. O tangata whai pisinisi. Aisea, ua usu ngafa pea, mawhaia ina mato i lalo, manatu o tātou tangata, i le puti ina o tātou mesina. Ona o le manao i le tupe. Io e. Ia. O le isi le nāti nā e te tau na manatua pea. Pea wha manatua sa sao tina i le tausanga, ma le tausanga o tātou, alo tātou tunu. Whawheloa e atu ia Losaria Cronford, o lo o mafuta mai me le pone i Australia. E whape fo i Margaret te nahu, ia. O mafuta mai fo il tamai tai o losa. Fono mai ti, talo whalawa. Whape fo i epi whaleolo. Ma lolso i fo manuia. Whaftail whatasi mai, whape fo i whaito anga William Soloi, talo whalawa. Ia. O le ua sfun mar whaminu te ainele tūlai ono. Mo le tfoi se pese le mas whawhiwhianga a walo tō whatasi mai usi mar whafonga. Si o miela
O le ua 0 minute ua te ainei le tūlai ono. Ia, o whamalulu atu le tātou Afiafi. Pea whai sa tō misia le porkalame ma le tautua le si ufonga le tae fau le asto na in se mbai atu nei. Ia na pa au mai lava nei tula fale foi. A wā na la porkalame. Fetalaiga ia sangala whaai te manu. Ia te nane foi o le tama matua o le nei au nanga. Le fetalaiga ia taavao mali I pe telo a Samoa. Ia ma le fionga foi le whaatonu. Ia a o le whaalawelawe na tupu. Ia ua fiu e whaaola atu masini. Ua le tali mai masini I le whaamoemoe. Ona o loo whaanga solo pea ngā luenga o le awala. I le nivaenga o le Ayo Long Beach. Ia sa mafua ai ona a whaina keipo le se o loo alu I lalo o le parapala. Ia na tape uma ai whaatino ngā luenga a le au whai ngā luenga. O le mafua angare nā o le mawhai o se au nanga I lasto nai. Ia pea whaina mesia e nisi foi o pa anga le nā foi porkalame o le mapu mai ai whale nei o lo o whaafueina e fetalaiga ia sa ngala whae te manu ia ma le toi ina matua o le tama o le nevi au nanga ia le fetalaiga ia taavao mali pe telo a Samoa ia o nei le mawhai o na whaatino se mea ua pe le interneti a le nei au nanga. Ia le ngata foi lai ai mātou. Ia a o a inga uma o company. Ia na wawe o na manawa I le nāsto na I lātou sa ngā rurue. Ia e toi foi umai a inga. O na ua tape ina le interneti. Ai whaatino ngā ruenga li toi whai whaale le ina. Ia ma le mawhai eo na momoli atu le whita foi o le fionga ia le ilua a me senatani elu. I tala foi o mena tutupu I le nama yaso. Ia ai I ana manatu o le ale a whaina lu tau whaafonga mai. Eu ia ina tuwaila I titi. Ia I le se kuai kele. Ai usi mai lau whaafonga. Ia o tātou tala ia mai le asto na ina se mwai atu nei. Whaatase ai mole so. Whatala whātul si ufonga o tai au fau mai e pia maana tamua I le nei fo iaso. O le amana tua pele sao tina alua o lua le faltua o le sunga le apostolo ia vili ang mafoe e fionga la vina mafoe. Ina ua tatala alua ia ilo la tong maota fau I tula ele. I le sto na I le sfitu o me o so o ma le safa apitoa o tina I Samoa. O le maota maona teuteunga ese wa iai lea na sao noa le fionga le faltua ia la vina. O se mea alofa na maa aung papa ia au iai tō tino le Kalesia Worship Center ia tunu I Fafo ma Samoa nei. Sauno fo I faltua o le mea alofa na maofa ai. O te ngate whaangan o le mea alofa le Kalesia ia ma o ma whana. O loa na mata talo I le tua mo se whale mo na whana. Ai le iloa le mea la whai le Kalesia na o iloa la tuta itai. E whai le surprise o ma ua. They built a house for us, me and my family. It's not like a whale le Kalesia, that's what we understand they've given. But it's a house for us, me and my children. So, God, I said, we've been praying all these years for this. It's been a blessing this morning to say thank you to the church, to the love and support for Pastor Miyamu. So it's amazing what God has done. It's all about Him. We glorify His name. In Jesus' name, thank you for the opportunity. E whaile ngā luenga o le maoto nofo le apostolo Viliamu ai o lo whaanga solo fo ngā luenga o le malu au tū le Kalesia I songi. Peitai o le maota le wapatipati ai na fausia e le sunga afualo misti o apo. O se tamali I walau loa fo I lanta leni o le kamuta. E le ngata o malu ai o maota nofo isi fo I ainga. Le tātou whaatal noanga ma le fionga I le ngai o tupu. I le asona tatala ai le isi fo I leo ana ngā luenga. E ono masina na tapena mafausia I le maota lea. E au fiai potu e whai lunga
ma ona whaatotonga e peo whale tā ele. Ma le whale lalo, ua whaapitoa lava lea mo le laasanga ua yailso i fua le sunga la apostolo le treminei, whaapena fo i ona whaatotonga i ona tūlanga Manuia. Mo le mawina le whai au whaalolonga i tā i ngā sua mo mea lofa i whaltua o whaafengainga o le kālesia i sawai i maupolu nei, na awa yail pātipati o le maota no fufau, na ave yail whaataua a le sunga le apostola mo le whaltua. Na talano ail tina iau lui upati tani e lua tula ele. Na ia sao noa mātou te leiloa o nei e tatalai le surprise le au lotu, ai o te whaaftai, o maua ia sota tua oipa ia, se i whaapa ia o mātua ili nei tu o mātou no fuai. O ia, ele i tā pena se tali ngā malo o le aso i ona autafa, ai o whaatope atuai ma le te unga o la tolu mawhale, whaafeilo ia tuai i malo a siasi o le wha moe moe, o whaapa ia ai le maota maa nei o le apostolo msiona ainga. Na ia sauno fo i maa nei ia lona tua oi awa o isi a vaenga tā ua, o le tātou wanga i whanua ma le nganu, e a mā tātou lava i lou ainga, ma le lua vāna no fwai mau tua oi, ai whaaftai le atua, o au maise tua oi mātango fie i lona si o manga. Sauno fo i ulu e eselana e ka le sia, ai o le whaalo alo, e tatau lava, e tatau i ai whaalo alo, ai maise o au na whaau uina a le atua. E la tale lua se lau tangata whaingalo inga whaavai teimi whafo le ato e whafo i mai il tātou tinu il vans whau, o na usolia aia inga o konkalate, ia mionga tau pulea, u whaamaonia mai le fionga le minister por kalame le tinu uwein so o ialo, e pei foi o na Awhia Island saunoanga le parlemene, o le tau fia le tu mawai o por kalame na ia mawai se avanoa, e whaatala noa ai ma komsino Australia ma New Zealand. Sa tolu ai malanga awa lele le masina e ave i tangata whaingalu e ngai whafo, malata le whaselau, ua mai ala tō konkalate, lea ua tau on toefo i mai. Na ia sauno foi, o le tiute leo ntanga aluenga o business i ala Manuia Maleipa, le mata i tū le leio tālu sanga, mo le tangata e anga waa, e te tau o na alu le avanoa. Ai o lana whaamanatu foi tangata, o lo whaingalu e ngai nei whafo i wha o ngā le leipe mita, ma ua le whaatau ngā ina le avanoa. Sauno fo le minsta o le isi na alu na oia ai fo i mai malta mai titi ai o isi ua whai ta anga ai o lo wha atali atu ta ito lua whai poipo mai ua tō fia komiti su e ia wha le tonu e au fiai sui mai le malo le MCO ta ngā luenga o tinam ta mai tai ta ngā luenga o le palemia o fiso New Zealand ma Australia i Samoa e whale a Lili Trust Fund ma le Samoa Workers Congress. I wha maunga tupe wha moli mai whafo, mo le masina lava i o te sema olua tasi o te sema e 1 miliona tala mai e au fi ai ma Samoa i whafo, ma le au whainga luenga wha vai taimi nā tupe. O Suasua Tele i tamau a inga pe a fua i le valu wafe o tātou tangata o ngā lua i nei wha ngā luenga wha vai taimi, ma e le o tau mawhaile malo e tau fia lea wha monianga, po o le ngā luenga whaavai taimi ai o le mata i tū o lona whaale ia tili ma awala e whaatinoa i peon sao noa le fionga i le minister. Wa vevesi lava ta mai ta pena le anso whaapito tina lua o lua ma toto lava le talo ta amu ulu wesi maukeni o le pi o le soko o le ava Samoa ma isi mau tau mafa ma fua o whaato angayati na ei a inga. Whaamauninga o le nasa o ta maa i le aso tina lena mo le mawina i le talomua le fiu anga o tafua i savai i le vai aso na te neia stofi a o lumana i le sa tina. Ta pena mtu ufaatsia lava le komito le talomua a le fiu anga. E o la fo i tina mta mai tai sama e fo ilo lato sao le talomua fa alinga o lato o loa taulima pe o fala moe ia ma fala o asa uma o le papa ma le fala li. I le pepo fa mtalanga mai le malo le nei fa monia ngai tafua o le nuu leo wha mawina e le o wha ngai na ini vai la au e wha aola ia la tau wha toanga. O le sala e awheta la al tangata e avatu i fafo ni ana o loa e wha ale le taimi o le wha alinga le nuu. Na ngia i fo i male la tau tāla sanga e le mana o miaio ni tane vai mo le a o ngā mani moli e le tise e le awala i tafua. Ma moli ai le wha malo al wha aftaitele le fionga le palemia fia mena o mimta afa le fia anga o tafua. Na ati na e mo le soifua malo loina o le nuu. Whaapopo atu iai, ma le whaamalo si awal minsta o whaatu angam whai ngā whaiwal sunga la auli mali atoa plata i vau le watea plata i vau Fosishmet, ili au whai whaatu angam e au fiai ma lafu manu palangi meitua o lo ai o tautai o le fio anga o tafua.
ina ia whaawa wai peo na lama tā pena tau ma whamoa sa uma. Le si whonga tai au fau mai pia mas whaapopo ngā wana tamua e Manuia tuenga o le nei fo Afiafi. Fatala fatu si whonga tai au fau mai pia ili nei fo itu lama na tamua. Moli mawinal tau fa itutu a ayo Samoa lua ya la tula fono fmlanga inga. Vai aso talua ia to lua tangata Amerika Samoan toi fa fo il mlai va lele. Ai sa fa pena foi ona fa foi mai tutuila tangata to lua tu Samoa nei ona ele ya to ta penanga e so tanga COVID-19 fluiva. Na ta ul fa tonul fal mai fanga alui Amerika Samoa Dr. Elizabeth Lauvao. Lili potel le tio iwa tolu KHJ. E to lua tangata Amerika Samoan toi fa foi ya tu upolu ona ele ya to pepa o kilia fa soifua maloloina. O le isile na ia inga mo tangata malanga mai i Samoa peitai na toe malanga mai lava tangata ia i upolu i le aso lava lea ina ua maua la pepa po wha maunga mai le fale mai. Ai, o tangata atu i upolu e to tolu toe wha fo i mai, talu ele i le stala i le talofa pass o ia inga fo i na Amerika Samoa e ulu fale atuai. Ele o mauti no pen wha pe feo no o i lunga o wa lele tangata nei e o noa mani wha maunga e pei ona ta ua i lunga. Peitai, o lo li ipatia, le fai o si whaafai tau na le stala o tangata i lunga le system leo le talo fa pass, e pei fo ona moli mawina i le lipoti. Inisi o tala o tāpena i le malo Australia lana palota ai o le vai aso fo i le nei, e te tala i le awa noa mo le listalanga o sui whaulu, i le palota la i titi o le tātou tanu o mo le tu malo, o ngā ngai fo maunga numera lua mai savai, ina ua tu ua le malo, e le tamali i sai ai le no foa. Wa amata tau nuu mai suafa o sui tau vai le tatu ofisa, mo le vanga wha upwha il wha tuatua le tua sa mo utasi po le fas, male HRPP peitai. O lo talia le teimi e lesi tala ai le ofisa palota, e lo ai le anga wa ato atua nata mali e tau va, mo le palota la ititi o loma, mo li mawina le tatu pa anga mai le tu ma lo lea e leo whaingo fie, le palota la ititi anga ngai fo maunga lua. Ai, mo au se talia malana palota i le solusu tasi o le masina le nei o me, o lo maua pea le awa noe tangata Australia o lala i Samoa nei, ma isi e tunu e la foia la tau palota i tutonu, mo la tau sao po o la tau fo i leo i upu fai a Australia. O le nanga le ofisa palota al malo Australia le ngata ina fai malang fa apitoa mo le kiliva o pepa palota, ai fa pena foi, o na fautua o la tau tangata, mo le palota atu i taimi, ia le silia le aso tolu o Iuni, ua tau na tau nuu o lantou palota i Australia, se fulu tolu aso talu o na uma le palota. Ai o le aso sulvalu o me tapuni ai palota peita o palota lafo i pusa meli, ia wha mawina leo o tonu le aso fulu iwa o me. O lo wha solo lava i lunga tangata mātutu o le tātua tunu o e mali liu le wha mai Tele. Leo wha maonia mai le mtanga luenga le soifua maloloina le wha o popo o le isi to lua, ma o atua i le luas fulu lua, talu mai le lipoti o le sofa i le sona o me. Ai lua se la wono sulfitu tangata fau o PC e tutonu o nā so e lua, to o ono o lo whanofo e sea, i le mauta ngase i mtotua. Whamamonga mansuifua maloloino i la ua umali liu, o se tau le e tolu ono tau sanga le matua, e le iwhaioso na tui o le COVID-19. Ma le tina iwa sulfa tau sanga le matua e le aini o na ngase tu mau, mai le whaia fo ini ona tui pui pui o le COVID-19 furuiva. Ua sa vali atu lava le sfuta siafe, le a whaia o le tātou o tunu, wa Afia le siama talo o na pisi mai itua le wha mai. Peta o mai tawina e tātou talafo e iai a inga na whai lava a la tausu e ngai le fale, ma wha mao nia le pisia, ai le o au fiai, i le au whai wha mawina le tanga luenga. Ai o talalata mai Amerika Samoa mo na fianga le COVID-19, wa luas fulvalu ila to o mau so i fua tangata matua malava peita i e 5 afe valu se la wonus fulua tangata na pisia se la ulua tolu ua Manuia. Fa mawina leo o tfo i manua o le fa mai le luas fulvalu ila to o PCI i le motusa. Peita i o le tala fia mo le pepelea na tinga ina matao fiai fo i le falmai mtotua ua Manuia ona tonga fitinga. Ai o se tala mai lea, ili whaulu o le tu o le whalmai e tamaiti, Dr. Kamu Tito. Whaatau le pepeteine le tasil tau sanga e 5 soti ngā ina. Mai ua Manuia, te ai itua, peitai. Whaamawina iai foi, isi pepe o le tasil tau sanga ma le lua tau sanga,
na su e atu I le fale wa afia I le siama, ma tonga fiti ai lava I le fale, ma toe manuia ai la ua uma, I to tono le taimina whaanofo e se ai, o le tala lo latina, na mua maua ia, ina walu le falma I whaila na siaki, ai tolu aso mulmuliane, whai atu fo isu e ngā lana whanau wa afia, malato whaanofo e se umai lava, mua ma masu e ngā lona lua, alana whanau nai loia, peitai, e o mai nei, wa uma foi ona faisi ala to su ngata I tolu ua mama uma lava lona ainga mai le siama ai ole pepe tasi tau sanga len tafiel falma I tong fiti mate ai tua fa afta ya Dr. Kamulif Sosania for mai fa aptoa o tamaiti al malo New Zealand Dr. Fiona Mill ili taimi na nga fa ila to male COVID o le pepe mua le ene tafiel falma im totua o vesi lava tamai ta pena le so fa pito tina lua ma sele la to fa to anga ya fiai talo ta amu ulu wesi maukeni o le pi o le soko o le ava Samoa ma isi mau tau mafa ma fua o fa to anga ya tina e ainga fa mauningo le nasa o tama ile aso tina le na mol mawina ile talo mua le fiu anga o tafua I savai ile vai aso na te nei strofi a o lumana ile sa tina ta pena mtu faatsia lava komite o talomua ale afio anga. E o la fo iti nam ta mai tai sama e fo ilo lato sao el talomua fa alinga o lato o loa taulima pe o fala moe ia mafala o asa uma o le papa ma le fala li. E le pepo fa mtalanga mai le malo le nei fa monia ngai tufua o le nuu leo fa mawina e le o fa ngai na ini vai la au e fa aola ia lato fa anga. O le sala e afeta la al tangata e avatu I fafo ni ana o loa e fa ali le taimi o fa alinga le nuu. Na ngia I fo I malalato tāla sanga, ele mana o miaio ni tane vai, mole a o ngā mani moli ele tise ele awala I tafua. Ma moli ele wha malo al wha aftai tele le whionga le pāle mia, fia mena o mimta afa le fia anga o tafua, na ati na e mol so I fua malo loina o le nuu. Wha apopo atu iai, ma le wha malo si awal min stau wha atu angam whai ngā whaival sunga la auli mali e toa plata I vau le watea plata I vau, Fosishmet, ele au fai fa atu anga e au fiai ma lafu manu palangi mei tua lo ai o tau tai o le fio anga o tafua. Ina ia fa awa wai peo na lava tā pena tau ma fa mua sa uma. Si ufongol tai au fau ma ia pia nei tu la manuia tol manga tol nei fo Afiafi. O le nā ua longo maua mai lau tau whaafonga anga Samoa ia tala fo I mai lo tātou tunu. E pe ona fita pe iai le sui o ni au onanga na fionga ia le lua ame sene Danielu I lona awawina o tala ia o le tuufa tasia ma le fonga ina mai. Ia ona aise teimi foi ona whalawa I tele atu leo se tala foi whaamana mana mātile e peo tātou tala mai Samoa. Ia ni mana to le nā ulongo maua lau tō whaafonga. Ia ai tātou le pesele nei mō lau tō paia. Ia e whaanofongofi ai fwoi o tō whinangalo ni vāngo le aso. Sima le whaafonga. ai se taimi Oi ai o se aso O loko so I kua pea o lo ua tua O lona pina ngalo ia o paa mua mua O ia lava lena Na tofia I tāua Ma le masino le mana na ia o punga o la au Ae le I lava le manongi e tosina I o tama pau pau Sa usa I ai pea O e loko au Mai a loli ma La upele a ita O le alofa ua moni Ua pati no ina
le pele ea wana o oe i lo ufatu Daya I leta la lele le pili e tau mawhai I a masi a ole a lofa moni e loe a sofa a pene o oi ai o ni pa a pita uli e ali a I mai se tai mi muli muli ya no pouta I ai ma I a sauni o le a lofa ua moni Wasili lea o na taua O le na po I a la paua uma o na hoa hoa I taua Tu maui le tatalo ma le pa atua tua E le tamae pa a Manuia mai Lo ma'aina le nei ua pai le nei whengainga o sia ma oe le tama ia tau tai mai tai mi o whai na tau Mai, pa a Manuia mai Lo ma'ainga le nei ua whai Le nei whengainga o asia ma oe le tama Ia tau tai mai Tai mi o whai na tau Ia tau tai mai Tai mi o whai na O le ua, tu fulu mariva minuto na tāne o le tūlai fitu. Ia o si ufanga matanga whiena o le Fetalaiga ia le sā. Sunga ia tenari tautua. Ma lana whaiwhiwhianga le nāe pe ona o tau whaafonga mai ai. I le nei vaenga o le tautua whaawau o le si ufanga o le tae fau. Ia, ma lana porkalame o le Afiafi Le Fai'oa. Tala mai lo tātua tunu e pe ona o tau whaafonga I ai. Ia, o lo o manino le lava lau tau whaafonga anga mai I le tau mawhai fo'i o le sui o le ni au unanga le fionga ia le lua. E longo puia lii le tūlanga fo'i wa I ai lo tātua tunu o ma le whianga I ai ia ma le variant o le Omicron I le COVID-19 mariwa. Ia e peia ona mātawina o le whaamai e le whaelonga lanu pe whaelonga tunu. E le ai o whaasopolia uma tunu o le lalulangi uma. O tele o iloa ama o whaitau I se tala fo I lea e whaapea o lo I ai pea se atunu o le nei lalulangi le o Afia I le whaamai. A mata watu fo I lai le vevesi ai o manatu matua inga. A e fo I o lo lango ina le whainga malo taluai. Ue pei ua o lato tua I ai le whainga malo fau I le pepesi ai o le whaamai ma le maali liwa I o tangata I le whaamai. Ia, tu loa le whaafonga anga Samoa. E whaamalivalea ia manatu mo ia langona. Le angai e le mawhai au na alo sesi I le whaamai.
Le whai ata tu te mauatala mai le atu no o Saina. I le taulanga le nā o Shanghai. Whai tau miliona i la tau o Maliliu. Mai i moli maua ia matala a ave mai i tai fo i o le taulanga. Awai le whapea e mawhai e le pelestene o lo i ai o na au umalana tilo e le e pe fo o le nei atu no o lo i ai fo i tai o le nei siri o Long Beach. E whapea na uma series o lo i ai i tonu LA. E ia o la tu te tai whapea fo i la i o le malo Saina. O le moli mau mo le tala o lo o maua mai Shanghai. E le whaafiti tai o Shanghai. E sa ili pea le siama i na ia tape. Ia mawhai o na mate le siama. Ma le o sa ia pea o tangata o le lalorangi. Ia pe ia la o tatonunga le tele o malo ia i whai malenia tunu. O le whai ua whapena le tō wha ane tamai tai pāle mia. I le sao whai ngā le whionga le pāle mia manana ka peneta. Ina ia mawhai o na soifua whaatasi tangata ma le wha mai i le tātou tunu. O lo ia la e pui ai. I le tui tau wha ailoa ina le maenga. I le tui tau longo ina fo. Le iwa se tala i au na launga ina i le tualanga. Ma le tata longo pea. Mo le ngata i le nia la leo. A o so se wale si whasalalau. Se vangana i a wale si whasalalau ia i au se talia. Na o le whasalalau ngā o lo lātou a mio tonu ma la lātou tai sili. Ia. Ma la lātou whai mea tonu. Ia wana maumawina i eo tātou teimi e ano ai. Ia whaasanga fo i e tangata u whale tonu mafofau. Ioi. Ai e te tau au na longo sa ia pea ne tata longo ma se fau. Ia, ma warwarisia pea o le fau i whina ngalo o tangata. Ina ia tau se siala o puipuinga. Ioi. O le ai vai la aua ngā o sia whaapitoa e le poto saintisima tangata ata mamai vai la au. Ia, o le awa ia i tātou. Ia, malo tātou tau mawhai au i tātou ia e whaapelepele i le soifua mareola. E le to e tau ngā lue ina e se tasi. O le tau mai au, ia, anga iai, whaile tui. Ia, ma ai vaenga e te tau au na mawhau te toa ia le tangata walawa le whaale leia o lona ia immune system. E fe soani i le vaila au o lo o tina ia e le whaama. Tele mano noa i tartonunga. Ia, ai o le whaatuatua. O ngā whea lama o ta oto ai le tartonunga o le tangata ia. Alu whaatasi ma le whaatuatua. Ma se ngā luenga i whai. O le nā. Ina ia mawhai o na whaasawina. Mai le whaamai. Mana o na sawa. E pila o le tūlanga le nā sa li lifa iai le ngā lue fwoi o le tamaitai o amisene. Ia ili li poti na mai o. Ia e tenane fwoi la. O whai ngā malo e lua le atu Samoa, lo tātou tunu o Samoa. Ia na whai ngā malo e lua. Amerika Samoa, ma Samoa tuto tasi. Ia. E iare manatu o le a whaasolo pe ilunga. Ai o le ale tu maua ia whai numera. E ia i lātou e mawhai ona test positive. Ia. Later on, polisi tolu whaaso. Ia o toi malosi. A o i lātou ai le whaasawina i le tui. Ia le tantununga o le au
o ta mama tina mātutua. Ai peila o le tātou te maua. Ia o nisi a ua a vea o lātou soifua e le whaamai. Ia o nisi a o ta mama tina e le i whaia ni tui. Ia e whaatasi ei la ma le manatu fo i lea o le vai o le posta apinga o immune system o nai tina ma nai ta mātutua ia. A wae e le la vea ina le tangata e tele ngase tū mau o lona soifua i le mai la au. O le sauni uni ala e talia po la se tūlanga i o mai. Ai le whapela a o mai loa la le tūlanga le ua pangati ai se ainga i on whapela ia a mi se fo i rengi pāre mia marangka pengeka i wawe kalai o poros. Leanga i te le la le a whaina o le tamau a inga o le atunu e maua ina. O le afia a ai. A wā a tā puni nei la. Lockdown o tuai ma le atunu. Ia o whea na o le atu e mawaini tupe. O le ale mawhai fo i e company ma business. O na mawani a la tupe. Whaatasi e la matanga ta whai ngā luenga company ma business nei. Ia o le ale ai fo i nia. Ma tile i ale matiwa. Ai le lei. Le fili whaatasi. Ma le atua. E maua ai le ata mai le mawhauwhau. E ta pena le lei ai. Mawhauwhaunga e whaawasenga ai tonu mo le anga iluma. Ia, o le nā. Tūlanga e pe o nā lia li mai nei ana pō. Ia, o le a ua tau whai o ia whai numero tangata māli liu. I whai ngā mālo uma le antu Samoa. Ia, i se sifo masasai. Ia wau dia uma uma i whai numero lua sifuru. Mai ele manatu. A le tau sisia fo i matong fitia nisi tangata mātutua e o lātou e o lo mālo losi tutonu a inga. A tu whau ai fo a nofo i ala whapea. Ma manatu wa mātutua o matua se o tina. E leo toi ngā whatia le mālo se o lona tino le vai la au le tui. A nofo i ala ina. Ia, e le whaasau ina o tātou matua tausi. E te tau ona whaisa si ngā ruanga. O lo ko uru le ki polo. O ngisi vai la au le natura. E ao mai e. Tau ma whai ina ia mālo losi ai. O le natonua. Ai le o le whai o le manatu manofo. Ia o le ae mana vai nei ta mama nei tina mātua le siama. Ma whai ina atuai. Ioi. O vaenga na o lo o li lifa iai le tau mawhainga fo i al tamaita ia amisene. Ia whatasi e la ma le tala muli le na. Ia le fo iwa a matata pena ia le officer whainga palota. Ioi. E pe o le tala na maua mai ina ua whatino ngā luenga le komiti le ua tofia e le kapeneta ina ia toe sila i le whatao tonga o tūla fono o whainga palota i le tūla fono tuai se i ho o mai i le temile nei. E te tau au na toe liu le leima whata oto wha le le tūla fono. Le anga o tele ama le lave o tūla fono fau na so ona whai e whainga malotu ai. Ia, ua le o tūla i mai e ia o ni tūla fono a miotonu. O ni tūla fono sa whai e vi i aile atua e ta alo mamai le whainga palota. Ne ai. E pe ona lau vivilu mai a le tio foi o lo langolangoina ia le au le popoi ia sa ta ia lo tātou atunu umanan whainga malo i tau sanga umawai. I le a miotonu ma le whai miotonu. Ai awa ai i tūla fono ia na whatau tai mai e le whainga palota. Le ai ma se tūla fono e a miotonu. Le ai ma se tūla fono na matau i le atua so na whainga. Tūla fono lava
Ia ina ia manu malo ai pea le o lo fia a vea ma tai o le atunu. Ona manatu ma ona langona. Wa mate ia uma. Ai ma umau kaimi e whaatele ia ni manatu. Le angai o taunu uma mea na sa noa iai faife au na launga ina le ia mata upu ia le taimi o lona malosi mai o fina wainga ia. O le ia se vai panoa o ai meise lava ia le tai o le kalisia katoliko. Le ia se iota lava o le nā launga mātango fie leo tino ma tonu ma taunu ui le te mele ne. E matautia. E matautia lava. Ai se ae mafu ai ona matautia. Le anga e leo manatu e to ilalo. E leo wha maulalo lava. E leo iai lava se langona. E wha maulalo le loto. E na o le atili wha ma aina. Le atili wha mau alunga ina. Ia. Ai leo o ina yani le sona e le wha mau alunga ma le wha ma o le loto. O le ae a matao na aliali mai. I tu e wha maasia sia e le ainga ma le mata le lanolangi. Iyo e. O ai le tupulanga e tolu ma le wha o tō e iai. O upu au o whai mai. E te tau na alu le te malu le na e wa aise fo ma i o le mafu whau. Iyo e. Moni le leile. Ia. Upu wha ia le tupulanga i ni ona polo whai. A le mea foi. Tupulanga i li whana nau Samoa. Ai pe wa vea foi ma alato mea fia. Le sa ili o e fatu ai foi o la tau langona ma Suasua ni mai foi le mafatu. Ia o manatu e tau wha tonu. Po ngā wheo le a ngai ia. Le anga awa ai atu ai me fau ia tupu mai. Ia na mausalia leo langona na. O tangata ua wha le tonu mafufau. O e maalie le mata atu iai. Tau o manga o le fono le whainei. A mata le le iai ianga i fafo. E le whatino ino fafo. E le misi le tali fofonga. Ia. A tonua ona o le usta ia ma le pui fo i lona soifua. Ia o claves o lo whaonga. O piwa tawa ai le papae o tō tini lima o le au ave pusaoki i whare oki ma whare mariu. Le lei matango fie. E le ngata o le pui no lona ola. Ia. A o le tau fie na foi o le pipisi ato o le siama o lo iate ia inistangata. Ia whaina inistangata. Ai ma fau lo loto ala ia ima whaalau tele na ngona e te tau ao na tala no ina iai. O lo tau ma whai e wha ma mawhafo. O le tino. Wha pele i le ola i le tino. A ua le wha pele i le ola i la le nganga. Tau ma whai e wha ma mawhafo i le tino. A o le nganga ma le loto. Ai. O kere i loa i se whalawa wha pa ufo i le ua mu. Le uli e tutusa ma le uli o le loto ma le nganga. Lena. E pi e wha au so ata le tilo atu ia i te unga. Tato mawhawhau alofa pe iai. Ai mai se lava. E matautia le anga whaio le porkiki o lo
soifua maolai. Pia on tal noa tu nisi foi por kalame o le ni ala leo mo le ni o unanga. Whaasoa tu foi te me o mamai. Ele se mea leanga le mea o le porkiki. Manino le lei e sau i le atunu e ona e o la tau le upu. Ia. O le upu i le ngangana e leni. O le pias. Sau i le whaperitania ua politik. Ia e o atu le tātou tunu. Ia o le porkiki. Ai whai mai mau o le porkiki a Samoa. Auane e admitinga o oe te se. O lona winga. Fulia e whalitar pelo. Ia ona e whaapele pele lone i lau porkiki parpala. E whaafertu la fono i e ovalo atua o lena whaia oe. E whaape i lau porkiki ma le wāwhenga iei ma le atua ma lana tula fono. Aua e te mori mau pepelo i le lua te tua oi. Leonga. Leonga. Ai ma fau ai. Awa onga al tuspa ia. I le toa sao le atua i lona nuu. Meo e. Ma fuaina whaatawhea. Whai ae. Toi whaatawhea atu i lea nuu. Toi ae. Ni tawheanga. Ai le umalawa. E ti ngā lava o nā lofa i le atua. Ai whai bea. Le lai pi fo linga mai. E le oa o hina ma fau o le au le popoi ia sa ta fili sau noa e le tamau ainga o le atua. Na fo wa i fua ina atu e nisi o atu nua alo lofa o le lalolangi. A wā le soifua manuia o tangata o le atua i le atu nua o Samoa. E whapea na whatau ma oi ma pule sa wai. A le tūlai mai, o mea umana o lātou whai. A le piwa whana whana i le whai ngā malofo. A manatua i le upulena na lafo i le whanga Fetalaiga i le vai aso o mamai. O le whaai tū au. Whaai tū au. O le aso whina ngalu i. O le ale mea lea ua whaini. O toi tapa fo i lae a ina upu. A le ale tūlanga na o tau ngālu e ina ma whaatino ma whaatau tai ai. Le pāle mene o Samoa i lalo o lau tau taitainga. A o tau tūla i mai le tofi. Ia wale i lola po le ale sao. E moni e iata la tamitine. Mo le anga le mawhawhau. Ta maloa ua mai. Aioi. Ia. A matu fo seisia tātou pesele tau te whaafonga mai ai. Ia. Aua wepea leo le tātou porkalame. One enough to two flexible in the building. And then I have a Mr. Yo. Get all the ladies out there. Sing to the ladies. Let's go. Talk about
fosi ikili ole fale mai Unga se sauta tala noa Efe pa alelile ainga Fa angalo nile anga Kakele kafia pa ikang malala Na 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 Talk about you and me yeah, and the games we will play Na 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 Talk about you and me yeah, and the games we will play Whoa, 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 whoa Ia. Fitu minuta te aile fitu. Mori mori atu pea wala fita fa fonga a foi pesu filoi. Ia wa foi le fa fieina ma le fa no fongo fieina o fina ngalo a wa le fenga ye manga luenga. Ia matiu te foi o le ne Afiafi. O le lavai vai ele matango fie foi o sulu le la. Ia wa mata foi ona sa vali atu i tu lai ngase foi le lai le parapala ma le ele. Ia fo tua mai le fainga malanga pongisa ma ufiti ai le ni vai nga ole ai o lo mato nga du ai. Ai o lo o awa wa ia tupea le tala noa le sa afi o le Fai'oa. Wale ngata o tina o lo tātou tunu u. Si o tātou tepa i tina foi o na amataina ne whaata o tonga mai o le ala fua wale ne vai tau e pei fo o le tina. Na amataina ia le e lei lo tātou tunu e peo na ufa amatalai natu. Ia. Ai, o le isi ati nā e pei e mana tua pea o na o winga whaonga ia le upu le pe o ni winga mata nana. E oi, walau lau vivilu ai foi ia lo tātua tunu ui i le ingoa le nei foi tamai tae o le tātua tunu po le nei foi tina. E pise i e ala ona o le anganga momo. Ai e ieni au ngā o le momo o le nitina. Le tātou te wha upua wha pēr o meto tangi vale. Le ta mai tae o le lau le lei o a moa. I le motu Tele i salafai. E wha pēr le wha matalanga o le tangatai, o le ta mai tae. E le
e le se tamaitai whaale tonu i fōlinga na whaia le tua. O le tamaitai e la lelei. O se tamaitai e momosi lo na tino. E mo mai ai mānai o le atunu ui le nā mai tau. Ai lama le tangata na sa afi iai ma whaavalea iai le loto ni tamaitai. I ona tonu le ilo na manatu. O le afuri e teu wha au leanga o na fōlinga. Ma wha fōlinga mai fo i leo o stangata ua lo matua. Ia, e ero tātou langona e whapea o aikia ngā whaonga pongei. A le ai wale vanga pasi mai ila o mākuku ai aikia ngā. Ioi. O le valava o na iai le au mātutua matangata o na pō mawai i au wala umai. E le tioa whai mai lau mātutua se koke fiwa e whai koke laiki e make ia ngofia kua au kou panga ngai whakingo. Nai tau te mita whapea o ni me fau whato atu tupu. Hai le hai. E moni le leia, mo le vanga pasi e lau mākukua. A si kaili mai ei la le au karawau ma kupulanga fau inge iaso. I ua leo toe, dia ia se langona ofo le au mātutua le anga ua le vanga pasi mai. O le mea la e mafua iao na pe i ave i e langona mamanatu. Le anga e moi ai le tele o maota, malawa o tamali i matula toa, e o fofongia fo i la lantou ngau singa i temi umamai, i o lantou fo i aso. E le ilai o fofongia i ale fale nei le lau le leio a moa. Le anga e matautia mea na tangi e meto. E matautia. Fio lae pe ana whaapea e usita ia e lana tane na ua leva o na whauwhau tane iai. Ia le la māwaenga malita maita. Ioi. O le whale e lau i ula. E ia se si whale i Samoa e whapena. E lau i le ula. O le pou o le whale o le la au pito i ananga tāma malo i le vao o le atunu i ona pou mawai. O le la au o le toa. Malona pae la le na. E uia e nei li tino. Ia au wha upu pia. O le whale e lau i ula ai pou i le toa ai pae i le lei. O le maa whanau o le lei. Ia. O le mea le nai o fofongi ai meto. Le anga e le sta mai whai ai la le whai ai o le tamaita. A tu uloa lai ai kia matonga fiti e mau ai se mea e manuia ai lona o langa. Le ila e ata mai ala meto. E le whape tangi meto no sona tangi vale. Le ele o se tangi whape nae ma fuai una avele upu ia meto. Ai pe o le wha aliina mai fafo o le wha sauina i fafo ma le tauina mai o mea na momo i ailo na loto. Na tino lava. Wana i ua i na maua e le tamaitai. Le na tane na fafo tane. Ia o le mea lana. O te i le tamai le talai e senga o ke unga meko. Ma le kilo aku. E le ai o le maro le mea. Hioi. Ua maua tonu ai le sifi le moro o le lau le leio a moa. Hioi. Ia.
ona tātou mawhauwhau rei. Le wao ngā tonga whiti le pe e wha upu wha pēr tonga whiti o le tangi vale a meto. Aire, o le saili mā lō le ata maitai, na mafua ai o na tangi wha pēr. Le ngā tātou mawhauwhau ai le whale. E whai mai le wha matalanga, e ese le mātango fia o le tū o le whale. O tala na e awane I manatu sesi o ni tala whawhangongo. E te tau ao na o tātou tāo fio fi mamau I langa o tātou tala whasolpito. E wi ai na ua le wa aia ni pine wha mau o le nā tala I le I fio anga fo o le lau le leo a moa. Ia. Awa a o fesilia tuneila I le tātou au mafuta. O whea o le atu sala whai, e eile nā mea o le lau le leo a moa. O ia fio anga e la vea I le wha la ninga lea, o le lau le leo a moa. Ia. Wha mata e toa fia nisi o sila fia le mea. Ia o le isi le nā tina e awane I whaangaluina o tātou loto. Tātou mawhauwhau ini awala e saili ai le manu malo. E le se tangi wha le tonu le tangi a meto. E le malingi toi mata o meto ma e ilo ai o se tamaititi o tangi vale. E le ai o le saafi, o le naunau ta inga, sai le loto meto. Ia sili atua ni mea na te whaia. Atonua e whaawinga nisi o ni o se fia tautaua, po o se fia sili, o manatu o le tangata e manatu whaapito ina ia le leia ia na o ia mamau o lunga na iloisi. E alo iai fo ise ao onga e te tau fo o nā la fua i eila ngona o tina o le atunu uili nei vai tau. Ave ese ni tūlanga whale tonu e te sa ilia I te tonu o le tala, ma e manatu ane, o ni winga e whale tonu. A wā o lesi winga pe e maua mai tonu o le tana na o le manatu whaapito. Ai o le manatu le nā o meto, ina ia maua lona manu malo. Ai le I whaapea lana whawhatu e meto, ni awala leanga fo I e pe ona whawhatu e la au sifi iang kai ka iar kako malo I kai miu mawai. Ele I ngā oia mai e meto ni mea. Pe ona tātou I loa, le tele o le mau mea o lo sa ili le ne vai tau, ai whai mai e whaai tua. Ia le whai ngā malo o lo tūlai mai le te mile. Pe ua tu fesili sili e alaro saporas, po fe o adu ia lewa 4 milion, o le ale mea o le a whakingo I 1 milion. A oa mea sa au tauna nā. Oa mea sa au tauna nā. O ni tupe o nia lili po na. Oa. Io e. Whara fruen to I lalo. A mata atu I whanga. E o I pua. Ia. Toi sursua, sai pipi, lano, a sanga, pua. Masalo o rua I ni rua pito I le lau le leio a moa. Ioi. O te manatua I ala, o le ingoa le nā o le au kirikiti e sai pipi. O le lau le leio a moa. Ia. Ma le nuu le nā o sa ai. Whaftai whara ma te solu I le lua whisosani mai. Ia. Ai o le atam whaia toi whaafo I mai a tātou porkalame pe o na masani ai le I
Ai le matanga fa pe por kiki al tato tunu pe o le upto matele ia. Ia wai ia foi ali isi mea tā ua o lea tunu. Ia e tau ta ua ai le fale a moa. E oi. A wai o te manatua le whaamatalanga o le whainga malanga li i tonga. E oi. A tonu o whai fo si lewa o le nā mai tau. Ai peo nāla na le uma na whaamatala na tātou i tonga. Po whea sa wai. A whea nu una a mata mai ai. Ona ua wāo ia mai. E nisi whai o ta mai ta isa au tātou mafuta i nā mai teng. E na ula ngona i ano le whaanonoa. Ai ono lo whaalo alo i ai. Ia. Ai o le mea monia. A whapela o le a ule whaamatalaina le mea o le ute iloa. Le anga e tala ese le atunu. Tala lasi fo i Samoa. A ngata i alai ia ta o te le whaasoina. Ai o woti tai au i le COVID. E whape i lao na iese isi e tūla i mai e whaamatala ia mea. Le anga o le tonga na ngai i tonga. E peo inale ngata ila u whaamatala ina mua o le whainga malanga le tonga. Mai le mea nā fuai. Ma le mau. O lea o te tali tono au ia. O le mau moni le na. Ia. E popole fo i le tautalangia o lea upo o le moni. Le anga e talalasi le atunu. Ai pi e mafua ona ave i ailo tali tonunga. Ona o le mau whapea. O le talalava. E tele o na langi soi fua. Ma pine wha mau o lo mau ai. O le tala na e tauna ave i ai. Le tali tonu i nei ona po. Ia o le lai kausaungi le malanga le i kongang o wha makalanga o le a koe foi i Samoa. Ai ta ofi mai loa e tinana. E ta olua. Awa ule koe wa aia i ai o mai i rika koporkalame. Ia talo whaina i maafine. Talo si ia o sao pearo la soifua. Mai le pa a le a mio le COVID-19 morifa. Ia ai ele manatu. Ia e te tau peo na so ula le tūlanga la langa o lewa o manatua ina ua o fo il tatu talai i le whare amoa. Le anga iai le talitonunga o le tonga na toi fo i mai i tonga o i le whare amoa i le lau le leio amoa na taunu ia. Ia o le ai se taimi ia o na tātou fo i le iai i toi wha mai. Ia leo le nā hui. Ia koe a maka mai longa a makanga. O le ase manatu iai ri ana. Ia. E oi, e le aunga tāla u tau o una. Ai pe o tūranga na tō Suasua. Ia. E sa awale tau mate atu i lau whionga tō Suasulu. O le lai mau atu. Ia o ina tonu lava i lau ele o le lau le leio a moa. Ia o loo ia le whaasina manga o lau whionga. Ia a tonu pa o fo i seisi tangata e tauane i le whioanga na taua tātai le surua e le la. Ia le nai mawai le tau malai fono. O mataniu whengai maleata. Para taiso areli. O le mea moni lava ia. Oni tai whau lava le tai malana i tuangai o winga lava. Ia malo. Lava le ono sai ma. Lava papale mai. Ai e le whaingo fie i o tō whinangalo ma soma tō wha moe moe. I oi. Ai o a lava langona e o mai ai tātou. O le nā. Ai whawhitai mo le whinangalo o politaiso. Whawhilo im whatalo whātu i le uso ia whiaui vi taua tō lima. Ia tama o le nai nai. Ua vea lava Amerika Samoa mo na
Afio anga tu mau ili ni vai tau le soifua. Ia malo lava, whaafte tele lava. Le tama malana ula fala na momo. Ia le tamaitai nā lai o na liu maa le tama. Ma le tamaitai ina waita meto. Ina ua toa lua ma le tama. Ma tamaitai ina whawhau. Ia le ala ua. Malo fia ui le mamake. Ioi, o le polo inga le nā meto. Alo e mai le maa. A ia e fo'i mai e nā o oea awane i no fōa lua mai ni. Ia lo waa pia e fo'i mai. Ia au mo le tau si fo'i le kamai. Ia le nā tonu ala le maua mo i fia ui whaaftai. Fou Brian, ia, aui. Ma nei ai toi a mata mai wha mole li e tonga. Ia e pia ona whai atu. I le aunga tāla utou o auna. Ia e. O le ai se teimi. Ia. O tele fola inatu se teimi a matai. Ia ai o le afa pena ona whai. Langa o te langona. Sa iei lau ka mai ka i o ana ma i teimi ana a matai na o tau talangia le tonga malana ta milisanga i lu tātua tunu. Ia masaro o koe ngalo o mai a ana ngā mea. Eo. Ai whaaftai. Ia le la ua mau atu. Toi susulu ma le sa unuanga fo. Ia e moni le leia. Ia. Tamo le lupe siliva ma. Whaaftai. Rocky whale ali i malo. Whaaftai tele ai le. Mafuta mai. Masalo ua maea se lunch kuku ai le ni o audi a Rocky. Ia. Whaaftai. Ia neta se iwi. Ta lofa lava pe foi il sunga ya Frank Taula Papa. Na alu i tonga o ie Samoa. Ai foi mai tonga ua ie tonga. Ia. O le a tātou o a iei Frank e moni le leia. Awai o tātou a Samoa e mafua i ona ie tonga. Ai woka o whaafia i le ngu ule o konga. O le lātou sa o le lātou ta ua i le ie. O le ie Hamoa. Ie Hamoa. O le ie orona wenga. O le ie Samoa. Wa fo ina watu i sa i tonga. E le i maua se ingoa ie tonga. Na tau le nawa i taimi o le fala. Le ma fo ona maua lisi ingoa o le fala o futa. Ia. Ona fo i mai le i tonga. Ai sau wa i tonga. Ia o la tatu woa i se taimi. Fatalo fatu fo ia fua matu e tuale fua matu. Ma lola wala soi fua manuia. Lo mafuta mai i Darwin. What's an anti? Ia. Ta ilu i. Ia. I nai Australia. Io se la lau talo falava. Ma lola soi fua manuia. Ia monia. O lea e manatua siu te ile o anana ia ile. Le whaamatala ina fo i mo le tala no ino le nā mea. Ai pi mana i le toi tala tala. Mano ana. Wale lei. E whaafei loa im whaatalo whatu ia Manuia a lo sio. Whapea fo i stone maa. O sori. Ia. E whaai ule ngō pālangi ule ngō Samoa. Malo. Whaaftai lava stone maa. Ia whaatalo whatu ia whaaliu. Le ui tau wao. Northern Territory. Ia. Whaarosa muri au museli o lo o mafuta mai pea. Whaaftai. O se fesili le mea lea whaarosa whaamole mole. Ia tonga o se ia mafua mai tonga. Po o sa wafi na ngāno whaalia mai. Ia. E pe o la kau se la kikir kako ka pura karangoa. Ale i mai ale le si kengi o meko pe o whenga kua i elanga kangi. E pe la ona whaamatala atu. Ona o winga o ingoa na tātou whaalongo na tu talinga tu ngutu mai e tua au mamai. E pe ele nai tā ua i o meto tangi vale. Ia ole mauaia. Ele i tangi fo ilea o se tangi
E pe ona masani ai tātou pe a whanonoa ia po stamai titi fo ua fue lona tina. Lei o le tangi o le mainga I fafo langona ma manatu e momo ia e sa momo ia le loto. Ia o le toa ngā tangi le nā sa tangi e meto. O le whaasoaina o na langona ma mea na sa afi e ilo na loto. Na tino lama e ui na e lei atoa. E ui na e lei tino mai ma atoa mai lo na fale. Ia, ma leisi mea. O le sa fau tane ma momo iai. Ia, na maliu lama I fo launga ina ua foi mai ma le uta o le maale nae o le lei. Ia ina ua soli le la fea ngai ngā malita maitai o meto. Mana tua foi la. E pe ye se nganga whaatau la I tua meto. Ia. Ai e pe ona tala no atu. O winga na o le tamaitai o meto. E pe ye mafua ai ona tawa ona o tātou whaatau waina. O le nganga sa ili malo. E ui ai na tangi lona loto I se me momo iai. Ai e iai whaatasi ma le naudau tainga e malo lapa. E tino mai, e taunu, e le whaavai ei. Lona nau na ia maua ale mena momo i. E le ngata ua malo, ua ia maua le māneia sana nau i lona loto e fia whaitane iai. Ia o le fale foi, na momo i lona loto. Fai mai le tala, o se fale winga ese le mātango fie ma le māneia I le nā whaaitu o le lau le lei o a moa. O nei lau I ula e pou I toa. E ui aelai nei lei a toa le tino mai o mena momo I ele te maitai. Toia o le lei a toa le susulu o fōringo o le fale. Ia o le mea nei loa. Na tino a matau lau o le wha moe moe. O mea na momo o masa afi ei. Ne te maitai o meto. O lo whapea mai ana kose. E tau e tonga o le whakapapa. O le whala papa. Po le whala. Nane aupu. I le wha Samoa. Ai moni le le lau saunanga. Ia. Ioi. O le vaitaimi o mātou ta milo. Anai. E Fai'oa I whaatasi ma au Afiafi le Pasifika. E Tele aina a isi mai nai te maitai o nai ia e mese a nai ta mali I fo ima nai tina sa ta ia lau Afiafi tonga ina mai tau. E Tele aina a isi mai o le ingoale na e mana o mia e la toni I ni ia I e ha moa. Ia e masalo o le papalau whala kako le ngai e tau te tala noa e manitonga o ina ia e te utau. Ia a o upuana e aisi mai eina I tangata tonga ngā sa masani o nau mātou pai malanga whaatasi I lea I tū ma lea I tū. Ia e promote atu moto o le Pasifika. Ina ua oso wha ia e a wha I le mai tau o le amatanga o le Afiafi se lau. Ia. Tātou fo I se tātou pese. Ia e to vai fo I tātou e vanga I le ne Afiafi. Pia si o utau langa manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ai
se I susulu ia Samoa no uatulu se I fai Afiafi ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a umae mane ilano ole niu na o umasi a ukele Nofo iwanga pei lesi tau langa o Samoa ai mana tua pea o upolu ole ingole o su o motu ele mawhai hama o nangalo le tape mali o mai singano o nofo ai tine matama yung alona awala lao papa le pasina se I susulu ia Samoa no uatulu se I vai Afiafi ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a umae mane ilano ole niu na o umasi a ukele Wafa apea ona lawiloa ile lalo langi atoa walai ona toa tele le au mai mo ia Samoa le masina se I susulu ia Samoa lo uatulu se I vai Afiafi ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a umae mane ilano ole niu na o umasi a upele mane ilano ole niu na o umasi a ukele Fie pespesenga foi au fe peso filoi o lo moni atu wa
le whaato mali ina fo o fina ngalo le whenga iai ma tiu te whai o le ni aso. Ono o tātou taratara noa pēa, ona e le ima mau te le atu, mai ai tātou le whaamanatuina o le asao tina. E pe ala ona langona ai se manatu whaapea. Wa no ai whaamawhanwhananga lau whainga runga pa ia le atua i le launga ina o tina mai to tonu o le awhionga pa ia le atua. Matala foi i te nā nei longa lo lato whatutua ma lo lato tausini ina ia taua mio tonuina i le sina whanga pa ia le atua. Ia e mese o le whaolaina i o nisi tangata. Taipe o le tala ia e seta. Ia. Ai o umanatua i la whapena. Ia se o tātou taratala nua i nei tina fo i o la tātou o tunu. Tēnā mafuai o na o wha ila i nātu a wala o tō whita whaafonga mai. Le tau mawhai e o le United Nations e mi milo ia le tūlanga e whaapea e whaataua ina tina i le whainga malo le tunu. A le mea monia. E le ai e ona o le amana ia e le au kuoli ma le au le popoia sa ka ia le kako whainga malo le taimi o mawai. O le amana ia o tūlanga nai sa ili ai Manuia mō la tau. Ai ngalo ai. Nei ua lewa na whaataua e Samoa tina. O le ulua i tupu ta whaiwha lava o Samoa. O le tamaitai. Ali liu fo ila ile i whaala ninga ma upu o lo tu maua lunga i lunga le te matau tia fo i o na whanua ia. E whai mai o le itu mamalo. Whai mai o le pero feta. O le atua o taua. A o sea, o le tamaitai. O le vanga ia i ka koud kat kongunga nga. E o fo ilai na i tina ia, na o tau mawhai te tala atuai, na i tū papa whaale i longa le ni o unanga. Ia o le whai mai lea e te tau o nā mana ia tina i le nei wai tau. Pau le tūlanga lea mana ia i tina. O le mai e wha malo si ai. Ma wha li liu ina ai le talitonunga o tangata. I mea pepelo o lato mawhawhawina. A manatua e le solo te elena a mata e tina. Wala au tina e o mai. A luato le solo o i murinu. Ngā aku le Afiafi o i lunga ngofoa. Ai se ki ngā o le akungu umala ko konginga papa e i lunga o le mukia. Se whaataua nāu tina. A manatu fo i launga au tu o le naso, e ngā o ka maloloa. E ngā o nā kou le au le popo i ai ngā laungai. A whese launga tina i loai. O mea pepelo uma mea uma. Ia. Whaataro whaatu nisi o le atunu o mawhata mai, Tele A Le Sana, ma lor soi fua Manuia, te mai ta ia Sophie e Andrews, ngalo an se misi se peti o lo mawhata mai pia. Ia, tama o le whauula, ali o ainga apera amo leo whalitanga wai, ta lo whalava ali o ainga o whaifasina walewa. Ia whapewha o whaataro whaatu la fionga ia mano, mawhata mai, ia, o ma le sunga ia TSA Vili nisi foi o le tunu o le mauatu o tau suafa whaatalofa mwhawheloa ia tūlanga whaaloalo ia le porkalame o le sa A Le Fai'oa i lau tau mafuta mai le ni vaenga o le tau tua al si fonga le tae whau. O le ua tēsifuru ma 5 minute o na tāne o le tūlai malu. O matawina ua ngase atu le wholaunga le la i le ele. Lilo atu i tua maunga. Ia. Ai
o loo malama pea. Salo e loo toe mamau. Ia o mai leo o le whainga malanga siali o Pauliuri. Ia wale nei aso fo i malona wha mai aina o i tūlae pe una iai le wha avasenga ina o taimi. Ai o le tūlanga le na. E anoa noa i ati nā o lo tātua tunu. Ana pō fo i no u wha longo ai se tasi fo i o nisi o tūla toa o le tunu. O lo o lātou whaasoa ina mai fo i le tūlanga o le tāanga nuu man tā whaasāmoa i nisi o au nanga whawhasala lau i New Zealand. Matango fia ia o le porkalamea nei to ina. Tala noa mai ai fo i nisi o tina. O le wha moe lau fo i lea e peo na langona i le nei aso e lau tau o ona. Io e. Ai ali liu lo la ia le tūlanga lea i le ma ale o le politiki e Samoa i ni ona po. Ia ona wha noa lo le wha ngai no tina. Leanga o le ae ta oto le lafo alua le mana i wha amsinonga. Ina ua wha ngā se e le au le popoi o le HRPP. Le tā ua o ta mai ta i matina o le atunu. Ioi. E le mi ngao i a winga. A ma fau i lato uma i le lato wawhenga iei mo lato tua whawhine. Le aso lato whina ngalu iei. Ai pe wa avea le tūlanga le o le polokiki ma le nau malo. Ma le fia to i lalo. Le wha maa ua lunga pe o le loto, ma le wha maa aina o le manatu. O le a mana i aitina ai toso mai. E tau maa unu ai se maa lo whai mamango whapea. Mo i lato. E le aunga. E le aunga. Le anga ua tau maa ina ma tu maa ua laluina ai. Le tā ua o tina amata maitai. O le isi amata ngā luenga ua te tau na tu maa losi mai e lango ina le fetau i o le vai ina o se 4%. O le mata ngā luenga lea e whapea e po le sulfa inga e lingua. Tanga luenga o sulfa inga. O nei tatele o malama le le atu i ngō mata ngā luenga o le tātua tunu. Ia o le nā. A o iai fo ilani whai a iola o nei tamaitai e i rei tūlea. O e tusi le lei se avane se pepa le lei ia pe le lei leanga. Ia ona wha maumawai leo ni mea le lei o loo ia i le whinau lea. A o ani mea e leanga i le whinau lea. Nga lua ina whapena e le tangata whale tonu mai fau i tonu potu aonga. Oni ta mai ta ia o ina le lei. Ai ua whatau aso ina lapa. E le polokiki leanga le tangata e totasi. O whea la o iai se whaamati ti e o ta mai ta i matina. O i loa i iso whaalualu i tina mata mai ta e o le atunu. Ai meise e le o toi te i niti nei ta mai ta. O lea ua o mia ma pale i suafa o mea sina a inga e te nani o Afioanga. A le whata sina whapea. E lango nei foi le ofo i nita mai ta i manitina. Wa alvea lava le kui ngau ma le porkiki le anga ar ka malo e kokasi.
Mo lea ia se I whaavasenga ai I luma o tua o la la o lunga o la lo ma au kafa. Pe Fetaui ia tūlanga ua whekosoa inga solo ai whaapea o la ua matai. Le vāna o tau muli muli la fonga lea ua utoi manatua. Le tau sanga o mawai a o whai le tō lau a pinga le whaatua tua I le tua Samoa utasi. I le maota o Samoa I vai Tele. A o tau whai ngā solo atu I tū malo e asi o lātou sui whai pule ua o lātou filifilia. A wāre paia inga sifurman tasi ina ua hiu le whai ngā pālota Tele a le atunu ia a perila iwa. Whai mai le upu a le to o le ala taua ina ua mamoli atu le lātou whai pule leo se ula. O le kuma rorengi, e le fia kalia ai se whai pule whaia ina. Mai le luangi whai pule o le kuma rorengi. O le ala e whaatalitali atu le unga o le nā upu. Po whea o iai le taunu unga e whaatino ai. Eo eo. Ai po whea voi lala, kamalenga kūri ko a whaafafonga mai nisi o le whainga malo fau le te mile nei. A tonu tau te langolango ina ma tau io ina lau tala lea. Ne whai atu. Leanga o la fonga nena a le tula o le tu malo. Le na tu le to. E whai ma whafonga o le tu malo. I le a singa o la lato whai pule. Lea ua minsta ni wao. O upunga. Sa pati ai fo I le au fia sa kumu I le malai I le nā so I le upu lea. Lea o te whai atu ai. O le tu malo le nei. E lātou te le talia. Se whai pule whaia ina. Mai le lua ni whai pule o le tu malo le nei. Ia. Wha manga kuange la e lau tau whaafonga anga Samoa I le tu malo le po whea whai e lako upu le. A whai e le moni. Sorry. Waka kaunga whai se sala le maka inga. Ia tūlanga na. Leanga u mafua foi ona toi o langona I tua le 10% le talia nei. Le wha sawaringa o le wha masinonga. I le tangi a le whionga ia to mata nora le ota. Ia. E pei e tau alo sa se langona le tūlanga le. A manatu ai le toso atu e le au sifi le popoia sa whakauma o inga le whainga maloa sa moe le paia inga sifun mo le onu. E le manuia. Ne anga ua utou whata sina e le paia o se e tala luma le atunu. E le ngata I lea. O I oi mata I fofonga o nisi o tamatane pa I o ainga. O ia tamaita. Pea ona o tautala I le taimo mawai. Ele un kamaiki, ele un kamaiki ngeki. O tina ua mātutua. Ua umia mapale I suafa matai o ainga. E se vai le whainga le hitar pipi. Ia ona saua I lea. O le whaalili winga o le formula o le formula o le o pasene a le avoi sifi sai I le ofisa o whainga palota. E makaukia. Ia o le ni ai ala langa sa pora zala a le au le popoi. Ua le popoi whasolo ako ako. Le aso sa o tinana se mawai atu ni. Ta fio la e po ani upu. Ma tima inga whare anganga na tima I. Ai nganga umao le loko. Sorry. Koe fio soi mai lunga o Facebook.
O lele iai miti afu o i lunga o le Facebook. O lo iai ata. O tai o le malo. Le fionga le tamai tai pane mia. Le fionga e le fofonga o le fono. E te nane foi le sunga le lau le male to o le tai fono. O le vahing wha upwhai o le whatu tua le tu sa mo ta se le fionga le minista o whatu anga whainga whai wale tunu. A o opo lo iai e makaukia. Sau sao ia ma upu al ka ngaka ngai e sau i le fake page na o mosi. O le ko koru le ngā ua kaunga whasioki. E le ngata o le tai o le atunu. O le tina o le atunu. A o le pāle mia o Samoa. A whai ua whatina i le atunu. Lea na wha manatu le aso na nafi, ma le aso talantua na nafi. Le aso sao tina. E se whautai. E se le leanga o ni tūlanga e ali mai pea. Whanangolongo atu nei fo i inisi o le tio lo langolongo ina le vaenga lea. O le a mio tonua, o le a mio e tonu, a mio e ua tonu, po le a mio e tonu. A le a sau tau mātau iei. A mi se ala wali i e whaia le kio i Australia. Na tonu a mio a rau kou vaenga o se ei mai te ingona tunu. Na iei se upu whapena ua tonu. Ia kongua mo ngā pou. Ngā o mea leanga sa whaia Samoa. E se ia lo whaia ua lua mākua kele e ku ia. Kei nani o la lau atu tūlanga wha le tonu sa e iu tau soi fua i teimi o mawai. Sanga whaia. Anga o alunga e la lau me ngisi ro ule a meo kongu. Ia, nai tau tala na ri i le mole meo le a meo tonu. Ia, ele tonu la na meo i tupe le kalisia. Fola mai le tuspa ia ma fionga pa ia le atua. Ai na soli le tula fono o le ngaoi. Ioi. E se le leanga. La fonga ia na fai le fonga Fetalaiga. Wa pe o se si foi le e na te wha masino ina leo o tangata. Wa ye o ina i tamai mea la haiti a whapena. Wa avea ma mea te tele i le mawhau o le tangata. Wa mai. Na mai le whana ilo na uso a tangata. Ina i a whapea i tangata e moni. Sa keke le leo o whangwhakalai. Ioi. Ai o le ulua i parakalafa na o saunuanga a mata le whanga Fetalai. I lana fola sanga a mata o le fono. O ke whaalongolongo whawhia ia. E lei masekeke. Ai kuanga i lunga siari i lenga kiliola i New Zealand longa mai. Whai mai o le mata watu e tete fo ilo leo. Ianga sao ngua mai leo iai o le whanga Fetalai i lona le mawhawhau. E se whauka i upunga lafo le whanga Fetalai. Tātou tu e tepa i le whono o le lua whenua sifuru. Na whatu ina ai le lafo i tuli e se aia na whianga ia
olo ma le whionga ia whamuina ma le parimene. Ia na te tele foi whelawhala fo inga ina o tūla i ane le sunga i lau le maletoa. Tau ma whai atu se tala o nei le whaingo fie ia te ia. Mai la tau sa ngaia mai lau. Wai to ai ti ae na ngaia whainga malo le a mio le tonu le na mai te. Ai tua ne ai wha a wila vea ma wha manatu. Ia le wha pea. Whatoa umanei ai le vai aso, le isi vai aso na tea. Le semina ai whapea le awai le fionga i la au den maletoa. A o le semina le na. E whaamala malama ai ia i se whaipule fia tūla iane e whaau i la vea. Ia o le mea fia whaasao. Ia ma tūlanga la e fo ilisi mea le na e te tau eo na whaau i la vea se whaipule i se saunuanga. Ia. Na wha malau mai e leo le whainga le tūla whanu. E tua nei lunga le whaipule ave le tāro sanga o le whangawhitalai pe mauso na vanua o na toi nofo le i lalo. A lafo mai la le vanua le whangawhitalai o talia le tāro sanga. O na toi tūla i le whaile. Le mea fia whaasao po se mea fia wha maana malama. Le lua le na o le whaasao ma le wha maana malama. A o whea na iai la na se mina. I le tai au na oso ai le mai maliu, ma le wha mai marosi, e wha aali le ika ngai o le whenga whakarei. Sa wha anoi le whanga whitalai, no fo i lalo, la fo mai e le whanga whitalai, le awa noa na toi tūre. Le ai, nga kua sa sae ange ai lunga whai. Ioi. O whea la o iei se a mio tonu. Pe ona lau vivilu mai ai. Ia nga kama ia fe e ia kui Australia. Ia mawhatu ai le pepelo. O lai tete le leo le whonga whetala. E pe o se kama fua keke foi lea. Ia. O le upu a doina. Whaia ia lava le nāpia. Oi. O leo toi ila fo i ni whamatalanga. O se tangata ua pasi ma le toi loa maa. O tu i tele le atu nuu. Oi. O malana le angai o malana le atu nuu. Mai a le tue a la tuana mala. Le mala au nuua. A le mala au matua. Ma le mala au nuua. Oi. Le anga ua kui kele le ngu. O le mala ua le maona i mea le anga o le soifuanga nei. O le loto ua lewa o na usu ngafa i wha o so songa al tia polo. Ia. Ma o le ai moli maunisi o whaipule pi wha vi i fo ngane o le ka maloe o le makua i polo kikia. E le i loa i se atamai se polo kiki. Ai se a le anga i se le wha au inga ina o le polo kiki. Polo kiki ai e le lei. O le matua i mātanga o fie o le tapena ina e le atunu o lo lātou upu. Ma le wha moe ina ia le lei ai tangata nu o le atunu. Police. E pei ona sa wai i le ngana e lenio e ana le upu. Ia e mawhai foi ona tu ia ni winga e pei e mimilo ai. Ai awa nei overweight kele lau mimilo. Ia le mele wai i kama ia le mimilo le au le popoi. Hai, sali. E mimilo atua ua maua ai mimilo.
E mi milo tua e nā mōsua e mi milo. Ua peia ora ka vale fo lele ua pāle mafa. Sau le asu I kua uma kua o onga. Mea nā o le ua iai le asu I le vaitau le nei. Ua matua o ona lava. A ole e tupu le alofa I nai tamali I ua whaase I nai. Tamali o le atunu. Ai mese o le to te lenga o le atunu ua whaase I nai le polokiki leanga, ma le polokiki namu leanga, a le tangata e to tasi. E lofa iai. Ia ai, so se mea lama e umi o na anau, ma whainga tāo na toi liua. Nei o mea nā o lo I tānu mai ei lalo, ni mea sili o na leanga ma whale tonu. Tūlanga nā o lo I ai le polokiki a le au le popoi e nei aso. Ia. E le se a tala nai to ina. Whaia I a lava ngā pia. Mai leo to e mamaua. Ai tātou whaalongolo. Ua fola mai le ngā pia lena. Ioi. Ia ale mea fo e siro na mau whai. Ai mese ale ko alua le. Ua whai masasa ngei kongo le mōka whongo. Po whea pe ni talinga o la ua I tu malo. Ai mese lale I tu malo whane ata tolu. Ioi. So le mea kongo ale ngo le luaku o le kangakai le aise pi I kanga I le ngu. Ka fili sa ngoa I o kou. Luma whale ali. Ua ti ngā hui talinga I le whaalongo I. Kala pe pelo le au whale aka koulu le ingi. Ia ngā ula la unga lava o le ai o ngi whaku. Ngi koe pisa I fo I runga sisi. E le inko whaku. Adua kua kanga le ko ki whai mai le songa pi kanga ia o kou. Adua kua salo o kou maka. Mangungu o ia ma whaneanta toru lai Samoa. Tu lau wale tu pa le tu malo pa I o whaneanta. Ai pe I whaasino wha pito au ngafa se wha matalanga o nao le ua vai tu malo pa lota. Eoi. Mo le vanga kaunga whai ese fuafuanga. Le vanga kau ese nga whai ese fuafuanga. La sanga whai mai ala e le kingo le a. I leo se kanga kau re nguu. O se kaikalinga fo ia upu. O ka fiu fo ia lui. Wha ki ngā i ei whai makalanga. Yo, on mea ngā. E nā le toi pisa ia kore ia ko ise kara. Piko I mamafa e. Wha amuka aile. O se kaikalinga fo. So ia, ku ia. Ia kau kala ngai salo ko maka ka maroa ngai ko whai mai le se vaikele. O le grandson o le sainga. Sa ko masinga ili ko ngā koko o le isi sainga. Ni tu pito sili nana leanga. Ia. E tātou tālia ia lupe o mau. E leo toi maua e fola mai loa, ma fola mai ngā pia. Ane awari ia. Io. Le ae whai mai
O lātou e mamai le i aini whaamasinonga. Ia ole mea ngai loa i le valea. O le asanga sa au whawhai ai whaakingo ngi porokiki o le awa i loa aku le ele lea ma le parpara. Ma le ngā mōsua o ko porokiki. O na ofo ia leo istangata me o le porokiki o le kamarua o le mokua i mamafa. Nei ai. E kasi a le whai mai o le porokiki a le kua uma. E sa sao ia i ngā maleks. Ia. Se fōna tasi minute te aine le tūlai malu. Tātou pese lea. Ia. A wala uto fita whawhawha. Ni walupe tūtula, o le nei sopu e mawalunga, o pakia lunga, o pakia lalo, o pakia whale o pakia whawhawho, o aina ilu talo talo, e te whiloa e fia i eso, o sau le whakamati, tau mai le whakamata, a o loo mana au te langa, o le wana, whawhulao, tai mo le mana vaola, tai mo le nei aso fo, tai mo lo kola kola, e me tai ala mo tato, tai mo le nei afutanga, wai tai tasi ma, fuli pao nei va o mala, o luma o no feilo ai. Whaapa whawhatai, sila ma le te whaungi ai, whaapa whawhatai, tato tawhi pati mai, whaapa whawhatai. Leo maluma yo pese pesenga, mai ele savili. Mai maua o le kitara, tino a maniti. Sau ma leo ma lupe ni angelu, e longo yo utino. Whana mai lo tatu whaaola, o Yesu keriso. Oi se a o se hisi, oi se a o se hisi, se isa o whai mai. Oi lenga o ita, oi lenga o ita, oi lenga o ita, leo fia auai. Oi se a o se hisi, oi se a o se hisi, oi se a o se hisi, se isa o whai mai. Oi lenga o ita, oi lenga o ita, oi lenga o ita, leo fia auai. Ai ui ule tu sana manganu inga fai. O te wha au le leo le tu langa manai ai lewa ai. E mo mai la o ki risi masi o lanu ese ese. O mea lo fa'ua fe pasi ai ua whana mai le pepe. Se osana, pepe se osana, pepe se aleluia. Fano mai le tama, lo tatu pulu vanga, via ele mesia. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluia. Lo tatu pulu vanga, fano mai le tama, lo tatu pulu vanga, via ele mesia. Le fatava au le fale o manu, na whanau ai le tupu. Le fina ngalo olo na tama, I e whaatau nu. Alona lo whawana au ina mai, ai lona lo pele. Ia oli lele lo langi uma, ta toto fai pepe, se leo te tele. Se osana, pepe se osana, pepe se aleluia. Ufana mai le tama, lo tatu pulu vanga, via ele mesia. Pepe se osana, pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluia. Ufana le mesia, ufana mai le tama, lo tatu pulu vanga, via ele mesia. Oi se ao se isi, oi se ao se isi, se isa o whai mai. O eta fia vivi, oi lenga o ita, leo fia auai. Oi se ao se isi, oi se ao se isi, oi se ao se isi, se isa o whai mai. Oi lenga o ita, leo fia auai.
se tasi nu fo ina o whaafiafianga fau al sunga ia vania toloa e pe ono tau whaafonga mai ai. Sifun ma 5 minute te ainele tu lai valu. Whaaftai halen mo le whinangalo e pe on whaalia. Io le ia se le ofo I nei winga. Le anga e pia ona o tau mawhai atu. O nai mea itia o whaau ngā e le popoilea. E whana I le whonga whitai. Po ai lava se isi o le whinga malo. Ai o le mea la e pito sile o na mata ngai. O nai mea iti ai le moni. Whio lolo pia na whapea e tātou e tau te whaafofonga atu ma o mātou whaalongolongo. E sa o lai keke le leo o le whonga whitai. E le ngata la o le amai o le mea pepelo. Wai loa ai le tangata matua, tau matua ina I tu tono o le maota, ai whaata mai titia na anga I tu tono o le maota. Ia toi soli ai matula whono tu mau o le maota. A o lea e kau mawhai aku, e kau whaakoa aku, le ma fau o winga nga whaali, e ua tau ma ina ai le pāle mene o le atunu. A o lea e whai. Ia nga whai mai leo alako sa poras, e solo mua I le whai ngā malo, mai o lango I le whai ngā malo, le whawhatu o tala se, ma le au mai mua o mea e te tauna whato a langona mai loiloina I tono le maota o le pāle mene. Ai whawhea lako sui e kongo le pāle mene. Se vai e sauno mai le whonga Fetalai, o le ale ta ua suafa, ona o loi lalo o le tūla whono tūmau. Ai ngā ke amai a ua uma mai le whongo o interview I le media, ai ka ua I o la koingoa. O le ale mea o le a whaapitu tasi ia. Le anga ua pa wai. O le soifua ai au ia tangata. O le milo mea. Ai tautu wai. Io e soifua whapena. Talo whai. Io e ia manatu voi e mawawhonga ua kalefia karangoa iai. Ire ku e hala foi na e leanga ele o ni angelu foi e sa fai atu. E te tau foi ona fai e se tala. Leanga e lea o ngā ona ta fili sa unua la leo o lo lango inga le ule popoi. Ai ngungu waku mako. Tawan whapane ni whapena. E wia inga kaule e se manatu e amanga ia le vai fo yo ia kamari. Ia, nanga o le ae e ali mai a le vaa o le isi kamari I ko inga makua lele. Le whapea unga umanga ngā miole popoi kupere kare sia New Zealand ko sau foi Australia fai ele kulanga le. Ale tau tala mai a ia fionga pa ia le tua. O winga I o pero feta pepelo. I le lalo langi nei. E toa sā I le tua. Ie la tau te tau na suafa. A o loto mamanatu. E mumu sae ai. Ka funga inga mea leanga o lo susungu ai. O asu o ka funga I mafia. Ne ua leanga ai le sio manga. Io e. E mā tangai si tangata e tau matua ina. Au tele via foi la I fai pule ia e. E mese fai pule o lo lango ina ne malo. E fai e tau tala ma la meo tonu. Tele via whanongo longo I le whatanuanga o le minsta o ngā luenga ti tele ala tunu umanisi o ala leo New Zealand. E pi e whaavi I hei porkiki a kuda epa. A whai e ese se winga nā leina. E ura vi ia. A vi e leonga. E ura tohe iai. Ke mingi le koe au ngā
le fai ma mili. Ioi. E lea ngā fo kai wha alo is ngā kau makoinga kongo le mauka, ai fai me vela so. Tau ana fua se tapu. Tau fua una lava. Tau ana tu sao i esi whaasalanga. Ua toi alo ai. Leanga ua leva o nā lea mana ia e le popoilea. Le tāwha tolu o mea o le whainga malo ma le atunu u. O le a. O le atunu u, ma la nānganu u, o le whakerisiano, ma le whatemkarasi. O leva ngangu pipisi e le poila. A olo ola whaafōlinga la vai lunga o le whunga ele, na whai ele tua. O winga ia e ta mai tele ti apolo e whaalalanu mai whaapea. Ioi. Ia na whaapea leo stangata ua sili o na lelei. Le ai. E leo stangata lelei. Ua leva o na lelei. Ia. Leanga o lea ai lunga o le penga te whailangi. Suenga fo ia nistangata o lea tunu unei. E pe o latou whaatūlanga ina ai tai o mālo le lalolangi. Mā latou te ngā tupe o lo i ai. Ai nu mero se furu tasi epe se furu luai le popoi lea sa. E nai e wha maumaunga nai wha pia. E ono se lau miliona. E lunga leo peng whaidang. Ai ofo la ia na wari ia. O no le avatu o le e leo se tangata whai pisinisi. Sa wairola ma lato fesilil. O whea la e mai ei le wathlia. Ia. Oso mai ele I kua male. Masin tambai parka la whanai titi a le whai news a New Zealand lena aluatu. E ti ngā ana tū atu si ta māloi e uta whalwhaito ala ta puni ala whaito ala ta wale mausolo. O ka karo hai se ila vea ilka māloa se ki ngā ingai. E ana paua. E laki si ali pārangi ile nā. Ia. Ai pei o tā ua ia mea. O na o le manu I nai tina. E ui ai nei si o lo I o I le tūre la. Ai manatu alofa iai. O na ua avea le tā ua o tina. Ma mea ua tosoa inai. E whaali ali ai le polo kiki ngā muleanga ma le langu uli pakoi o le ngai kangaka. E le manatu ia o le mutaanga le nā o le tātou porkalame. Ai tātou pese lea fo I mai. Ia o na tūlau sa mātou whaamtalanga mulimuli.
se fulu ai o mea Ua alanga mai Ia fo I mai Fa alongo mava ai O saulinga ia Mai ana mua yo tamatua Awane fau Awane tu mea ale tua Taunu mea ngavaloia Moli mau mai le tu sipaia O asone o lenga ta angasa Tau no no ia faule va Va alongo ia Malile o mai Ilele o mai ilunga Ia sa uni le au paia Mo fainga ta E matango fie fo ia nai pespesenga fo ia ua tau mawhai e whai ua tuaile tātua la whanga ele ni po malo seu whaftai o le nai te ola o nai te soi fua manuia ia ene anga wa e tau nuu mai ia o leo o le a whai ule tātua purkalame ia e alofa tele atu manuia le ni mai aso e fuafuanga o lo whenga iai whaftai seu ia ma le lau te lenga lava o bōma paanga foi o te mali ima whai launga, whale tua matausi o Samoa ia ale tātou mafuta ile nei pō ile porkalame ale sa A Le Fai'oa ile unanga le siufonga le tae fau whafte Tele ia ele manatu o le a pō i nil tātou pō o a foi ni mta upo tātou whelaflafua e tātou te talanoa iai ia whailea ma ta iala tātou te mawhawhau e pēr I le tāua o tina. Ai mei se ina ia langona e nisi foi o tina o lo tau mawhai ia le au le popoi. Ia mei se lava le koe inga makua whaabari valele le whaururu malope kongore o le pāremengi. O lo tau mawhai e me milo se nei nei foi tina o le atunu.
Talo sia ia musuina e le anganga pa i o le atua, fina ngalo nitina, ina ia malama ia, i mea leanga le ni tangata o lo tau mawhai pea, e li liwai, ia le atu Samoa mo na tangata mo lan whainga malo, ina ia toi pale mai, e whai o na winga wha maa walunga, ma le tu ina naui oa na fōa i fua e le atua, e tausi ma toa malie, ma ia file mua i le soi fua o tangata o le atunu. Ia tātou talo pia mo i la ua, ia, ai nisi foi o te mali o te paau ma tūla toa o le atunu, ua mimilo ina se le ni tangata lo lātou whautautanga ma le lātou tō whaama mao. Ia, ai, o le nipo, anga le leile atua i lo tūsui fua, ai nisi foi o sa maola ma whionga le whaatonu, tātou tue whetapa e i stai au mua, se leu ma se pati o sala le ni o unanga na foi whanga ma Tele. A o tō o una ne o soi fuina ma tuila epa, ma te whaatou whaasoi fua Samoa, soi fuia. Our Samoa, the greatest place of all. Green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy, touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and God we trust in thee. Samoa, e pele oe isi o ufatu. Ole a e se mea e ao na whai e tau tuai mo oe. O sa sae masisifo e tasi, o le vinga lea i le langi. Ai ngā manu tai tasi, tu mai lo a ao, ta pepe se fatasi.